Moan warekan taian bira. Ao te bira ngkanne ae matara e wene n te bwakantaai aio. Bon te bira anne Special Fund Repeal Bill, aio are e na tabekaki iroun te Kauoman ni Beretitenti, are bon te Minita ibukin te botaki ni mwakuri ibukin te mwane ae babaire ni karikirake, ae te Honourable Doctor Teuea Toatu. Te Kauoman ni Beretitenti. Bati n rabwa, Honourable Speaker. Imwain ae ti waaki ao tao bon kawaki ae ti na bane ni kamaurira n te tamaroa n te bwakantaai aei n te taonako aio. Moa mairoum te Speaker ae ko karineaki ma am taani mwakuri, Beretitenti ae karineaki, Minita, te Leader n te Kaitara, ao taan tei ni kabane, ao kaain Kiribati ao taan ongora. E aki tau ma am bau ae baiang, N kamauri ngkami ni kabane. Kam na bane ni mauri. Tia Babaire ae ko karineaki, I kukurei ni kawenea i matan te auti aio te bira ibukin kamaunaan te tua ae te Special Fund, Plant and Vehicles Act 1979, ke tuan ana Special Fund teuana ana kambana te tautaeka ae te PVU ibukin moan warekana. Tia Babaire ae ko karineaki, imwain ae I waakina au maroro iaon te bira aio, ao I kukurei ni kaongoa te auti aio bwa ni kaineti ma katabeau i aan te kibu 53 n tuan te mwane, Public Finance and Control Ordinance, ao e a tia n otanaki ana account te PVU ibukin 2023 ao 2024. Aikai ake bon taian account aika tao taian latest account aika a tauraoi iroun te PVU. Ao ni kaitiakaki ana tinetine ke tarau imwin mwakurian aio, ao e a tauraoi ngkai ni kainaki ana special fund account te PVU imwin kabwatakin te bira aio. Ngkana e tia ni karaoaki te kauoua ni wareware. Tia Babaire, kamaunaan te tua aio e bon akawaki ibukin karikirakean aron ana konabwai ma butiraoin te PVU. N aron are mwaneweaki n tain aia bwabwaro taan tei n te wiki ae nako ke te views workshop, ao a bati riki boutokaan kamaunaan te tua n irekereke ma te PVU n aron aikai. Teuana, te tua aio e a bon rangi ni bongata bwa man te ririki 1979 ao e a riai n oneaki. E riki ngkai aikoa ibuobuoki n aron waaki ni karikirake n taai aikai. Te tua aio, te kauoua, te tua aio e totokoa naba aron ana kona te PVU ni kakaea nako karababaan aron ana karekemwane ngkai e a noraki bwa a bati private business aika a kona ni karaoi tabeua ana services te PVU ke ana competitors. Te tua aio, katenua, te tua aio e bon rota naba aron butin ana waaki ni karikirake te PVU ngkai a manga iai ae tautauaki man ana karekemwane n te mwaiti ae 40% are e na riai ni karinaki nakon te special fund aio. Aio are e na kona n reke te mwarara n otinakon ana mwane ni karikirake te PVU n te tai teuana ma teuana. Te kaaua, te tua naba aio e rota naba aron butimwaakan babaire ibukin katamaroa nakon te PVU n aron irimwen otinakon ana mwane bwa e na manga rinanon te warranting process. Tia Babaire ae ko rine, noran waakin ma butin te PVU ngkai ae bon nang kekeiaki nako otana ao n ikeke i tabon angana n aron ana karekemwane ao kabutan ana waaki. Ibukin karikirakean butiraoin te PVU bwa e na teimatoa marurungina ibukiia ana taani mwakuri ao bon ara botannaomata, ao te tautaeka e na waakina ana katamaroa nakon te PVU ibukin warokoakina. Kawai ake e na kona ni karababa aron ana karekemwane te PVU bon rinanon anga aika boou n aron te itoman ma kambana tabeua ke tao n aron ae ti ataia ae te joint venture. Te reitaki ma kambana tabeua e na kona ni kabirakea aron ana karekemwane ma butiraoin te PVU n aroni karekemwane aika raka, ni kaineti ma rabakau aika boou ao taian kukune aika boou n aroni karekean ma karaoan uruakin kaa ma mitiin aika bubura ao ake a maiu man te iti. Tia Babaire, te moan tetere ibukin karababaan ana karikirake te PVU bon kamaunaan moa te tua aio ngkai e mwaiti ana totoko te tua aio. Ngkana e mauna ao te PVU e na kona ni kakaea ana itoman ke reitakina ma kambana i tinaniku rinanon te joint venture. Kaunga nanoia taani karikirake mai tinaniku ao riki taan rabakau bwa a na reita ni waaki ma te PVU. Karababa nakoa ana anga ni karikirake bwa e na katamaroa ana karekemwane te PVU. Reitaki man itoman ma kambana nakon te Betebeke ao aban tinaniku. Tia Babaire, kamaunaan te tua aio e boutoka ana waaki ni katamaroa te tautaeka nakon ana kambana nako. Ma e riai ni mataata bwa kamaunaan te tua aio e na bon ti kamauna rabwatan te tua ae te Special Fund ke Plant and Vehicles Act 2022, e aki kamauna rabwatan te PVU. E na bon waaki te PVU ma e kona ngkanne ni karababa nako aron ana karikirake ao ni kona ni kakaea ana itoman ibukin reitan ao kabirimwaakaan ana waaki. Imwin kamaunaan te tua aio ao te tautaeka e na waakina kakaean ana itoman ke ana partner te PVU inanon te waaki ae kirati ao e aki tabeitera. Te Speaker ae ko rine, man au maroro tabeua aikai ao I a kukurei ni kawenea te bira i matan te auti aio ae kamaunaan te tua ae te Special Fund, Plant and Vehicles Act 2022 ibukin warekana te moan tai. Te mauri, te raoi ao tabomoa aora ni bane. Bati n rabwa, Honourable Speaker. Ko rabwa Kauoman. Ti a angan ngkanne te Leader n te Kaitara, am tia tei man Abemama, te Honourable Tesieria Lambourne. Te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker. Ti a manga kamauri i rarikin tamaroan te bwakantaai aei, ti na bane moa ni mauri. Ti karabwa te Kauoman ni Beretitenti, te Minita n te Mwane, ibukin uotakirakean ana bira are e kainnanoa ae tangira kamaunaan te tua are e katea te rabwata ni mwane ae onoti ibukin te naan kaa ao te bwai ni mwakuri ibukin te tautaeka ae taekinaki riki n te PVU. Ao ti boutoka ana moan warekan te bira aei te Speaker. Ao I taku bwa e nang matata n aron ana kabwarabwara te Kauoman ni Beretitenti ibukin tao aan te kantaninga ngkai ae e a uotakirake iai te bira aei. E a bon rangi ni maan n waaki te PVU ke te special fund aei man te inaomata. Tao e waaki raoi man te tao 2020 ni karokoa te tai aei. Ao n aron ae e kabwarabwara te Kauoman ao ti kakoaua bwa a bon rawata te naan kakaewe nako tao taai riki aikai ae a kaitara ma ngaia te PVU ao riki n irekereke ma te mwane. Ao are tao ti noria bwa te kantaninga bwa ngke e kateaki te rabwata ni mwane aei, te kantaninga bwa e na buoka te PVU ni karaoan tibwangana are e kateaki iai n te tai anne. Ao I taku bwa tibwangan te PVU are e kateaki iai e anganaki bwa ti tabena ana kaa ao ana kaan mwakuri ke ana bwai ni mwakuri, ana plant, te tautaeka. Ao I taku bwa e bon noraki n taai akekei bwa te tautaeka akea riki ae kona ni karekea ana kaa ke e na karaoi ana kaa ke tao e na manga kaboui ana kaa bwa ti te rabwata aei, ti te PVU. Aei tibwangana. Ma ngkekei, ma ngke moan tei, ao tao buokana ngkanne naba te mwane aei are e na kona ni kabonganaaki ti ibukin tibwangana are tararuaan ana naan kaa, ana bwai ni mwakuri te tautaeka. Ao kabouaia ngkana arona bwa e a botai. Ao e noraki aei n te naan tabo ni mwakuri, ngkana iai, kanga taben te PVU bwa iai tain te naan kaa are a na riai n oneaki, a na riai ni karekeaki ao n oneaki. Ao ngkanne are te bwakamwane man te naan tabo ni mwakuri iaon tao te tangoan, kanga e kamanaaki bwa te tangoka, te permanent hire. Ao ngkanne mwane aikai ane e buoka ana waaki te PVU. Ao n aron ae kabwarabwara te Kauoman iai mai buakon, iai kanoan ana karekemwane are a na riai ni karinaki inanon te rabwata ni mwane aei. Ao uoman minita kanga tararua te rabwata ni mwane aei. Ao bon te minita n te mwane bwa are tibwangana i aan te tuan te mwane. Ao te minita are e irekereke ma tao te bwai ni mwamwananga n tao ibukin te tautaeka. Ao ngaia naba ngkanne are te minita are e tararua naba te rabwata ni mwane aei. Ao ara minita aika uoman aikai ngaia ngkanne are a babairea aron tao kabonganaan te mwane, ngkana e noraki bwa tao iai riki itera tabeua are a taku bwa e nang kakawaki naba ana kabonganaki iai te rabwata ni mwane aei. Ao aikai ngkanne naba kanoana. Ao ti nori n tao n ririki aika nako bwa n aekakin aia kaa minita kanga a bon ti te tikina aron te naan kaa ni mwakuri. Ke a standardize bwa are te PVU ngaia are kanga e mena iroun baireia, ao aei tein aia kaa minita ke tao e roko irouna te kaetieti aia kaa minita e na riai ni kangai. Tao e na raka arona nakoia aia kaa taani koroboki ngke a manga anganaki aia kaa taani koroboki ibukin baoia ni mwakuri. Ao ngkanne aikai a rang ataaki ngkana e buti te kaa teuana ana kaa te minita, ana kaa te tia koroboki. N taai aikai a nang kinaaki te naan teinika. Ao aei kanoan tibwangan te PVU, ao tabena ngkana iai te uruaki, ke iai naba maanin ririkin te kaa, ke te bus, ke tao are te baoia taani mwakuri. Ke te naan kaa ni mwakuri, are manga botain te oneakina. Ao e manga oneaki. Ti uringa bwa e rarawata ngkoa te uneuneaki i marenan te naan tabo ni mwakuri ao te PVU. Bwa are e kantaningaaki te PVU bwa are iai ririkin te naan kaa. Ao te tabo ni mwakuri e kakabwaka ana boon te kaa ni katoa namwakaina nakon te PVU. Ao te kantaninga bwa te mwane anne e na manga ibuobuoki ni manga karekean te kaa ae boou. Ma te rabwata ni mwane aei kanga te kantaninga raoi bwa ngaia raoi ae e na mwaneni te naan taben te PVU. Ma te bwai ae noraki ti tebo ma angin te tai, tao inanon naba ara tai ni mwakuri ae ti noria, ai bon taabo ni mwakuri a bon kaitarai angin, a kaitara aia kabanemwane ibukin aia kaa. Ngaia are e manga bo te uneaki bwa kam na manga anganai boon te PVU ao ma tuatua boon ami kaa ae boou. Ao I taku bwa aei tao e kona n reke iai te kantaninga ae e riai n nang mwakuri raoi tao mwanenakin ana waaki te PVU bwa are iai te special fund. Tao anne a noraki n ririki, tao tera iai kanganga ae a taraaki bwa eng bon teuana naba te kanganga n te PVU are e nang kanganga, e nangi maan aron reken aia mwane man te rabwata ni mwane aei. Ao tao anne tao e noraki ngkai bwa tao e a bon aki mwakuri. Tao aei tao ti, e aera ngke e na iai te babaenikai. Bwa kanga n taraan te tua are e katea te rabwata ni mwane aei, ao tao ni bon tuan te mwane, Kanga e riai n ana ibuobuoki riki te rabwata ni mwane aei nakon ana waaki te PVU. Bwa anne te kantaninga bwa ngkana a kateaki taian rabwata ni mwane aika onoti, taian special funds, ao e na iai taian mwane are tao e na kona te tautaeka ni katau mwaneia, ao e na karinaki n te rabwata ni mwane aei, ae bon ti kabonganaana, ti ibukin te tibwanga are e a tia n naba ni maneweaki n te tua. Ke ao aei n aron tibwangan te PVU e rangi ni matata bwa tera tibwangana. Ao ngaia are te mwane aei kanga te kantaninga bwa ngkana e kateaki te special fund ao e na rangi ni ibuobuoki nakon kabutan ana waaki te rabwata ane e kateaki ibukina. Ma n ririki aika, tao inanon ririki aika a taraaki iai aron te waakinan te rabwata ni mwane aei, ao tao ngaia e a moa ngkai te bira aei bwa e nang kamaunaki te tua are e katea te rabwata ni mwane aei, tao e aki mwakuri n aron ae kantaningaaki. Ia, tao e na nang kakaongora ngke tao tera raoi kanganga, e aera ngke e na waewaereme karuoan te warrant man te special fund aei nakon te PVU ibukin karaoan tibwangana. E uara aron tein tao te marurungin te mwane aei. Bwa are e kona n kanga angiin te karekemwane ane e na reke mairoun te PVU man te kaa ke te rental ma te naan ra, te kabonakoaki, iai bwaai aika kabonakoaki. Iai naba ngaia ae kona naba n ra ni manga karakaki te mwane, karinaki n te tabo teuana bwa e na karakaki te naan investment are tao a reke man te mwane aei a manga. E kanga ti aki ongorongorongona bwa tera raoi te kanganga n aron rabwatan te mwane aei mai moana, kanga tao e nangi nakoraoi, ao tao tera te kanganga are e riki naba, ngaia e a noraki ngkai riaina bwa tao e nang kamaunaki bwa e a bon aki karaoa tibwangana are tao e a tia ni kantaningaaki bwa e na kona ni karaoia ibukin buokan te PVU. Ao tao anne te PVU are e eti naba bwa are ngke e bon ti ngaia te tia karekei ana kaa te tautaeka. Ngaia are te nang katau mwane ni kabane i aon tera, tao te kaa, ngaia are e nakon te PVU. Ao are, ao anne, kanga tao e nang karako are e bon anganaki te PVU mairoun tautaeka i tinanikun aei, e bon anganaki bwa bon buokana, karinaki n te special fund. E aki naba nang matata bwa iai te naan mwane riki ae tao a tia n roko man taabo tabeua ae e a tia ni buokaki iai te PVU, ke tao n te karinaki n te rabwata ni mwane aei, e a tia naba n ibuobuoki nakon kabutan ana waaki te PVU. E koaua bwa are bon rawata, a rawata kakaewenako, tao bon aekakin naba te naan rabwata ni kabane. A rawata te naan kakaewenako n aron kabutan ke tao aron karaoan tibwangan te PVU. Bwa are bon, ko taraia, e uara korakorana tao ibukiia taan rabakau bwa are aei e rang onoti tabena bwa tararuaan te naan kaa, nanona a na riai n iai ana tia rabakau ibukin te mechanic ma te naan ra. E uara, I taku bwa angiin te tai e korakora te tangitang bwa e aera e nangi maan ara kaa e a tuai man karaoaki. Bwa are akana a bon roko kaain aika a nang tiraua n teuana te tai, ao tao ti iraman te naan mechanic, ao aei ngkanne teuana naba tao kanganga ae kaitara ma ngaia te PVU. Ke ao itera aikai, tao e aki nang taraaki bwa aei e nang kakawaki tao manga karekean tao kaboaia riki te naan mechanic, antai riki taan rabakau ae kainnanoaki ibukin kabutan raoi ana waaki te PVU bwa e na kona ni karaoa tibwangana are e a tia n anganaki. Ao riki te rabwata ni mwane aei bwa e na manena raoi, e na kabonganaki raoi ibukin buokan te PVU. Tao bon rawata te naan kanganga, tao ngaira ngke ti mwakuri n tautaeka e rawata naba te kakaewenako nakon te PVU ae ti noria. Ke ao ngke e a bon nang korakora riki ana kanganga ngke e a otinako te tua are te Procurement Act n 2002. Bwa are a kabaeaki, nanona akea te kabaebae are kanga e kantaningaki te naan tabo ni mwakuri n tautaeka bwa ti te PVU aia tabo n ra ni karekei aia kaa, ke anga ti ngaia e na kona n otana te kaa ao ni karaoi aia kaa. Ao e a moanaki te biri nako man te PVU ngke e aki kona ni karaoa tibwangana. Bwa e aki tau naba korakorana ni manga otani te naan kaa n one imwin ae kanga a riai n oneaki. Ao a moanna naba n aki tau korakorana ni karaoi te naan kaa. Ngaia are te naan tabo ni mwakuri a moanna n taratara nako bwa antai riki ae na kona ni buokiia. Te mechanic, a kakaea aia mechanic. Ao tao aei e a moanaki kanga moan te ra, tao te moan uarereken kabonganaan te PVU n ana rabwata nako te tautaeka. Ma ngke e a tei te tua are ibukin te bobwai 2002, ao angiina are a aikoa kabaeaki, a bon kabaeaki n te tua, a bon kakaei te kambana ke business ae e na kona ni karekei aia kaama irouia ke a na karaoaki aia kaama irouia. Ke ao aei ngke e a moanna naba n reke marurungin te private sector iaon te itera aei. Ao I taku bwa tao te kantaninga are ngkana iai, e tuai tau korakoran taani karikirake ke te private sector ni karaoa te tibwanga teuana, ao aei tao te tautaeka e na bon kantaningaaki bwa e na karaoa te tibwanga aei. Te PVU, karaoan tibwangana are e anganaki. Ao ti tebo ma e a rawata riki rabwata ngkai n te private sector ae a kona ni karaoa aei. Ao e a noraki n aron aia waaki taabo ni mwakuri. E tiaki ti te PVU ngkai e a reke bwa teuana te kambana ae e kaiangatoa ma aia kambana, aia business, te botan aomata, ke te private business. Ao anne ngkanne e taraaki, ke, ao tao e kabwarabwara te kauoman bwa te kamaunaan te bira, te tua ibukin katean te rabwata ni mwane aei, e aki kamauna i matan te PVU. Bwa are te PVU ngkai teuana ana kambana te tautaeka, ana SOE are e mena i aan te tua ibukin ana kambana nako te tautaeka. Nanona, e bon teimatoa n, e teimatoa n. Ao tao te titiraki bwa are ngkana arona bwa e a bon tau korakoraia ara taani karikirake ni karaoa tibwangan te PVU. Ao are iai naba, e aki ra kabaeaki te tautaeka bwa e na ti kabongana tao rabakaun te PVU ke ana service aikai bwa are kabaeaki bwa e na kakaea te kabanea ni materaoi ana service ke aron ana waaki ni karikirake iaon te itera aei nakon te tautaeka. Ngaia are tao bon tera, ngkai te bira aei ibukin kamaunaan te tua are katea rabwatan te special fund aei, tao bon teuana ae e na riai ni kabwarabwaraaki. Bwa are katean te special fund, e tiaki naba te bwai ae bebete bwa are te bwai ae e na bon karaoaki raoi n taraaki ao noraki tao riaina n taai akekei. Ae e kaokoro ngkai tein, a rawata taani kaoka, a rawata te naan mechanic. Ke tao te tautaeka e a kabaeaki bwa e na ti kabongana te PVU bwa are e a kona n nakon taabo tabeua. Tao ngkanne bon te titiraki bwa e bon teimatoa naba n iai kainnanoan te PVU. Tao n tibwangana are ngkai ke tao e na tiku bwa te kambana ke e nang oki bwa ai bon ana ra, mwaangan te botaki ni mwakuri are te MISE. Ke tao akekei bon mwaangan te tabo ni mwakuri ae te Works. Ke ao are ti iai te mwane are ti ibukin karaoan tibwangana. Ao iai te kantaninga kanga ti tebo ma e na tiku ngkai bwa bon ana kambana naba te tautaeka. Kanga ngkanne aron tein te kambana. E na kanga aron ana karekemwane, tao anne bon manga te bwai teuana ma tao te kantaninga ae ti karaua n tarataraia ao tao tera nanon ae e nang kamaunaaki te special fund, tao e nang kakerikaakaki te PVU bwa e nang aki riki bwa te kambana, ana kambana te tautaeka bwa tao e nang oki bwa mwaangan tera, te tabo n ana botaki ni mwakuri. Ngkai e nang akea te mwane aei, ao tao e nang kaninga tera e nang ana anga. Ke bwa are, ao tao bon aei e na tiku iroun te tautaeka ma aikai titiraki aika a wai n aron uotakirakean ngkai te bira ibukin kamaunaan te rabwata ni mwane aei. Ao e nang, ti kakaitauia kaain te PVU, a korakora aia kekeiaki. Ti ataia naba a rawata naba te naan ra, te naan aki rau nano n taai aika nako ke, ao tao aei bon aron te waaki bwa e na bon bae n iai ae kukurei, iai ae kukurei. I taku bwa te bwai ae nang kakawaki karaoan te tibwanga are ko a tia n anganaki bwa ko na aera, ko na karaoia ibukin te botannaomata. Ti karabwaia kaain te PVU, antai aika a tia n waaki n tararua te PVU, taani mwakuri aika kekeiaki n tia ni kataia ni kanakoraoa aron ana waaki te tautaeka rinanon kainnanoan te bao. Ao tao te naan bwai ni mwakuri ibukin karaoan te naan kawai ma taabo ake a kainnanoaki iai te ibuobuoki. Ao ngaia aei kanga kanoan ara maroro iaon te bira ae e a tia n uotaraki te Kauoman. Ke tao ti nora riaina bwa are te Kauoman Beretitenti n tibwangana te Minita n te mwane, Tao ngaia are bon nang korakora riki ana taratara ao ana nori, ana noraba iaon aekakin rabwata ni mwane aikai. Ke ao tao bon iai ngkai e noria bwa tao e aki buti raoi kanga te special fund bwa tao e nang riai, tao iai riki angan, tao iai riki angan te, tera, tao te angan buokan te PVU ke tao e a kanakoaki iai bwa are e aki tibwangana ibukin ana kaa te tautaeka bwa are e nang bon buti kanga e nang bon kaiangatoa naba n aroia te naan business. Ma tao ti manga te titiraki bwa e na bon tiku naba bwa te SOE ke e nang okira te ministry. Bwa teuana mwaangana ae tao tabena, tao e a kona n are ai tararuaan ma karaoan nako ana bwai ni mwakuri ma ana kaan mwakuri te tautaeka. Ke tao tera riki tibwangana ke n aron are e a tia n anganaki n te moan tai. Tao aikai ara maroro te Speaker, ti kakaitau n aron uotakirakean aei, tao kabwarabwaraana. Tao e kona ni manga kabwarabwara riki te kauoman n ana maroro imwina. Te kanga raoi te ngkai te PVU bwa are e na tiku bwa te SOE. Ao nanona ngkanne e na aki bitaki bwa tera te kantaninga iaon, tao tera te kanganga ae ngaia e a karikira, e a karokoira n te bong aei n aron te kamaunaan te rabwata ni mwane aei, te iango ibukin kamaunaan, ao tera te kantaninga ibukin tibwangan te PVU n aron ngkai korakoran te private sector karaoa te tibwanga. Man taeka aikai te Speaker, ti kakaitau riki ao ti boutoka moan warekan te bira n onoono ibukin kamaunaan te tua are e katea te mwane ae onoti, te special fund ibukin te plant and vehicles. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. Ngkanne ara tia maroro are imwina bon te Minita ibukin te botaki ni mwakuri ibukin te mwakuri, ibukin mwakuri ao kurean karikirake ao kateimatoan korakora. The Honourable Tekeeua Tarati. Te Minita. Ko rabwa te Speaker ae ko karineaki, ao imwain ae I kanakoa reitan te maroro ao I a kamauriko, kamauria kaain am taibora, te Beretitenti, te Kauoman, raou Minita, te Leader n te Kaitara, taan tei ni kabane ao ai taan ongora. I a reitai ma kaain au abamwakoro ae Tamana ao kaain au tabo ni mwakuri ae te MISE ni kamauringkami n tamaroan te bwakantaai aei ao n aran ara Uea. Kam na bane ni mauri. Ko rabwa te Speaker, ngkai ko anganai au tai, ao ko bwa e riai bwa N na maroro naba ni kaota bwanaan au tabo ni mwakuri are e mena te PVU i aana ngkai. E tararuaaki te PVU iroun te MISE. Ao ko koaua, e rabwa te, I a moana au kakaitau nakon te Kauoman ngke e a kona n uotaraki ana bira aio. Aio te bira are ti a kaman kakantaningaia man ara tabo ni mwakuri riki ara kambana te PVU ibukin te mwakuriana bwa ti aki kona n roko n are te kauoua ni mwaneka ni karaoa, ti karaoa moa aio. Are n te tai aei kamaunaan te tua ibukin tararuaakin te special fund ke te mwane ae onoti ibukin te PVU. Ao e a tia ni mwanewei te Beretitenti, te Kauoman ni Beretitenti angiin te maroro, ao te Kauoman, ao te Leader n te Kaitara naba nakon te, ibukin tera ngkai ti a tangiria bwa e nang mauna te tua aio, e aonga n toki te mwane aio ibukin te, are kanga e tararua ana mwane te PVU, special fund ibukin te PVU. E koaua te Speaker, te PVU bon te rabwata ae maan n aron are e a tia n taekinaki, 1900, tao bon imwin te, tao bon nanon tain te inaomata. Ao e kateaki n aron are e a tia n taekinaki bwa e na tararuai ana kaa te tautaeka. N taai akanne ao koaua e ngore te private sector n taai akanne. Kanga akea te kona ni kona n otani bwaai ake e karaoi te PVU. Ma ti kakoaua bwa inanon te tai ae waaki ngkai ao e a rangi ni competitive te market. Okay? Ao e a moanna ni kerikaaki korakoran te PVU i aan naba te tua are a kona n ota te, tiaki ti te PVU ae kabaeaki bwa e na karekei ana kaa te tautaeka, bwa te naan private sector naba a kona n riki man te bwai are te tua are e a tia n taekinaki, Procurement Act. Ngaia are mai ikanne are e aki kerikaaki naba korakoran ara kambana ae te PVU. Okay? Ao are bon aron ae kam ataia bon ti oin ana karekemwane te PVU man urentenakin ana kaa, te naan kaa nakon te naan ministry. Aia kaa ministry ake a boni bane n tauaki mwiia man te PVU bwa ana kaa. Ngkanne e kakabwakaaki te rent arei nakon te PVU. Ao man te mwane ane e kakabwakaaki anne, ao n aron are e taekinna te Kauoman, iai ngkanne te portion mai iai are tao 40 bwatienti are e na manga tiku bwa e na kakanoaki iai ke e na kakaiabutaki kanoan te special fund anne. Ao tao te special fund anne ngkanne e kona ni manga kabonganaki ibukin tao ana payment ke ana project te PVU ake tao e na manga moani kabooui ana kaa. Ma koaua anne tao anne raoi te moan kantaninga ngke e karaoaki te fund aei. Mai nanon te tai ae waaki ao n aron are I taekinna, e aki rikaaki ana mwaiti n ana fleet te PVU. Bwa bukina bwa angiina taian ministry a bon capitalize n aia mwane. A aikoa manga rent ana kaa te PVU bwa a bon kaboi aia kaa man taabo tabeua ao a bon kabuti. E a toki te mwane are e kabwaka nakon te PVU. Ai are mai ikanne naba te PVU e a toki ana karekemwane are e karerekea. Ao ibukin anne ao e a rangi n rotaki ana cash flow te PVU. Ao ngkana ko bon roko n te PVU, te koaua te Speaker, ngke I moan anganaki te mwioko bwa N na tararua te tabo ni mwakuri naba aei, ao I karaoi au visit nakon taian kambana akana a mena i aan au tararua. Ao I karoko n te PVU ao I nonoa are ti bon nonoa naba te PVU rimoa riki, te koaua te tia babaire. E a nang kananokawaki te PVU. E a rara n ana taubuki, taubukin ana spare part, ana ruu n ana spare part, e a tei ma ngaona. A bane n tao taian spare part akana i nanona a nangi n obsolete, akea ngkoa tao bwaia. Ko nori taian mitin ake a nangi ni bubura ke taian lathe machine ma taian ra, a down naba. Ke e a tangira te tai ae waekoa aron nikoan ao manga tobwakin te PVU bwa e na kanga ni manga maiu. Ai are anne teuana mai buakon ara kanga ana kekeiaki te PVU n reitaki ma au tabo ni mwakuri, ti a tangiria bwa ti nang waakirake. Ao tera mai buakon ara waakirake, a mwaiti kanoan ara kanoanimii iaona. Ao teuana mai buakona ti aki kona n waaki nakon akana imwina ni karokoa ngkoa e kamaunaki moa te tua aio are ngaia e dictate ana finance te PVU. Ao koaua ara iango aika boou aika kanga ti kataunari. Ti aki tangiria bwa ti na compete ma te private sector. N aron ae ataaki e a nangi ni marurung te private sector ngkai. A kona n otan bwaai ake e otani ngkoa te PVU. Tao n taian light transport, taian baoni mwamwananga aika a uarereke. Ma ngkana ti tarai bwaai ni mwakuri aika bubura ke taian heavy duty machineries, n aron taian backhoe, te bulldozer, te loader, tera riki, te bwai ni karaokawai ke tera riki. E nang korakora kainnanoana, te koaua te Speaker. Iaon Tarawa ti ngaia e a nang korakora naba te demand iai. A tangiria bwa a na aea ma te bwai ae riki, te PVU e aki kona naba moan aei. Ngaira naba n ara tabo ni mwakuri ti aki naba nangi ni kaungai kaotinakoan ara bwai ni mwakuri aikai bwa ti a bon restrict ibukin te karaoan taian kawai ma te maintenance riki iaon aba ke. Ai are ti noria bwa iai te market naba aio ma bon akea taian equipment aika a na kona n address te kanganga aei. Ai are ti noria bwa aio teuana taben te PVU ae nang kakawaki bwa e na riai ni maintain taian machineries aikai bwa a na kona n address te kanganga ke taian tangi mairouia riki te botannaomata. A tangiria bwa e na karaoaki tao e na kaitiakaki aia site ibukin aia kateitei, ke tao e na manga taunaki te tabo teuana ni manga kaonaki arei, ke tao e na manga kenaki are mai ikekei nako ikanne, ke tao e na anaaki tera mai ikanne. Akea bwai ni mwakuri aika available n te tai aei, ao ngkana iai a nangi limited, a aki kona ni katoka kainnanon te botannaomata n aron ae ti noria. E a korakora ana baimwane te I-Kiribati ao a kona ni kabooi aikai. E a boraoi riki ae ko aea te mitin, te bulldozer bwa e na kona ni kaitiaka am tabo teuana nakon ae tao ko na aea te aomata bwa e na korokorea te nii ae e nang take time ao tao e boni bobuaka riki. Ai are anne teuana kanga taben te PVU ae ti ataia bwa e tuai competitive ngkai n te market tabena anne. Teuana naba tabena ae ti ataia bwa kanga e tuai nang, tao e a moanna n roroko iai te private sector ma ti ataia bwa n te maintenance wise kanga e tuai roko naba iai te private sector. Te bwai ae te aeka ni kaa ae aranaki bwa te EV ke te electric vehicle. Te kaa ae man te iti. Ti noria ngkai bwa ngaira n ara tabo ni mwakuri n ara itera are te energy, are ti tararua te korakora. Ao ti ataia bwa iai te target ae ti kataia ni uaiakinna ngkai. Ae uaiakinaki tiaki ti Kiribati bwa ana target te aonnaba are e kataia ngkai bwa e nang move man te fossil fuel nakon te renewable energy. Ao teuana mai buakona te bwai, te kaa ae maiu man te iti. Ao aio teuana mai buakon te kanga te kaninganinga naba ae ti tataraia bwa ti na aki tiku ibuki. Ngkana ko roko n aba tabeua tao N na taekina Tiaina bwa are ti a tia n nora Tiaina, ao ti a tia n nori bwa e aekaki aron ana seriousness ke aron ana commitment Tiaina nakon te target aei n te aonnaba are kanga uaiakinan te kaa nakon te electric man are e bwanaki n te bwaa nakon te are e maiu man te iti. E a kuri ngai, e a kan roko n tao 30 nakon 40% ana kaa Tiaina aika buti n te kawai. Ao ko na kanga n ata anne teuae te tia babaire, ngkana tao ko tia n roko i Tiaina, ko nori taian kaa aika aia number plate e green ana background, e green ana number plate, anne ko ataia ngkanne bwa e maiu man te electric, te EV. Ao te kaa are e burou ana number plate, anne e maiu man te bwaa. Ai are ngkana ko buti inanon te kawai ao ko nori kaa akana, e a kuri n rangi ni moanna ni mwaiti te kaa ae green ana number plate, bwa anne te kaa ae maiu man te iti. Ao anne ngkanne kanga te target ae ti kawaiakinna naba teuae te tia babaire. Ti na aki tii karokoa I-Kiribati ngkana arona bwa e roko te kaa anne i Kiribati. Ma ti na tauraoi naba n provide the backup parts or the backup service aika a na kona n backup am kaain. Bwa n taai tabetai ti nori taian cases iaon Kiribati. Iai tabeua kaa aika a roko aika a nangi fully automatic, a nangi fully electric aia kaa, ao computerized. Ao ngke e buaki ingina, e a boni kanganga naba kamaiuana. Te kaa e nangi bo reirei. E a kanganga mwenena ni karokoa ti ongorongoan te kaa bwa e aki bongana te kaa teuana aei. E a reke baika taian technology ae ti tangiria bwa a na roko naba ikai. Ngkana ti rin nakon aikai ao e na iai naba ara resource ke ara botannaomata aika a na kona n address te kanganga. Ao anne naba teuana kangkoa taben te PV ae ti kaninganinga n ara way forward strategy bwa e na rin nako naba n te bwai ae te EV. Tao n te tai anne taian ministry a na bane ni manga reke aia kaa te EV, e na kauarerekea ana budget te tabo ni mwakuri. Bwa e aki bwabwa n te tabo ni bwaa, bwa e a bwaa anne, e a plug in naba nakon te power point, ke tao te solar, iai taian mena ae ti kantaningaia, ao e a waaki naba. Ibukin naba te ongora teuaei te tia babaire, ao ara karikirake are kanga karokoan te iti iaon Tarawa Teinainano ma Betio, ane e waaki are phase 1 are i Bonriki. Anne iaon kawaina n tia. Ara phase 2 project, te karikirake iaon te karikirake aei, iai mai buakona uoua te tabo ni bwaa ae na kateaki. Ae te tabo ni bwaa anne, tiaki te tabo ni bwaa ibukin te bwaa are te bensin ke te diesel. Ma te tabo ni bwaa ibukin te electric vehicle. Are e na tei teuana kanga mai mainiku, tao mai Bikenibeu n waerake. Ao teuana e na tei tao i Betio, ke tao Bairiki. Are anne ngkanne ngkana iai am kaa anne, ko a kangai naba ko nako bane n tei ao ko teaki naba rarikin am kaa, ao ngaia tao iraua te miniti, kanga n aron ae ti noria ngkai n taabo tabeua i tinaniku are a roko taian tabo ni bwaa i te iti ke, are kanga ko aki bane n te bwaa, ma ko a bane n te iti. Ngaia ngke kanga taian tamnei ae ti aki tangiria bwa ti na tiku ibuki. Bwa ti tangiria bwa ti na mwaing ni waerake. Ae waakinna ngkai te aonnaba, ao ngaira naba ti na waakinna. Ibukin naba uaiakinan naba kanga te target are e nang kauarerekeaki te gas ae ti nako mani bubun te kaa, taian intin, bwa ti nang waaki nakon te bwai ae aranaki bwa te renewable energy ke te korakora ae aki kabarekareka. Okay? Are anne teuana naba ngkoa te katabean naba te PV ae ngkoa ti kaninganinga. Ao ti a tia n rereitaki ma kambana tabeua mai tinaniku. I kukurei n taekinna bwa iai kambana mai Tiaina akana a tauraoi ngkai n waaki nako. E tuai kabwatia Cabinet ma aikai ara kataunari, iai ae a tia ni karakoi aia offer bwa a tauraoi n rin nako, ana join. Ti tangiria bwa ti na waaki, ti na aki kanakoa te PV n ae bon 100 te betienti ni kanakoa. Ti na JV, kanga ara tamnei, ti na JV, ti na kona n bwaibwai naba te tautaeka bwa e na iai naba ara share n te kambana anne ngkana arona bwa e a waaki. Tiaki ti a boni kanakoa naba 100 te betienti bwa e nang fully privatized. Ti na riai naba n iai naba te control iroura bwa ti na kanakoa te kambana arei, tao inanon te tai teuana, ngkana arona bwa e noraki mena ti kona ni manga kaboa ni kabane ana share te kambana anne. Ma e kakawaki bwa a na transfer te knowledge ma taian skills nakoia ara botannaomata ngkana arona bwa a roko ikai. Ao anne ti nang kariaria anne teuaei te tia babaire. Ti nang a tia n tia ara tamnei ibukin kanga te maroro ma kambana aikai. A tauraoi naba n nako mai. Ti kakaitau nakon ara High Commissioner are mena i Beijing, ana High Commissioner te Kiribati are maeka i Beijing, bwa e nang korakora ana mwakuri ni buoka naba ana initiative aio ni kakaai kambana akana a tauraoi naba n rin nakon aio. Ao anne ngkanne are ti na karaoia, ti na uotia, e tuai rangi n tabwanin rongorongo ma akanne kanga taian kataunari. Ao taian tamnei are ti kaninganinga bwa ti na kanga ni kamaiua te PVU. Ti na aki rin nako, ti na aki kaiangatoa ma te private sector. N aron are e taekinaki bwa e a kona bwai te private sector ni kona n otani kaa ao n otani baikara. Ma ti na rin nako n taian sector ake a tuai rangi n roko iai ara private sector. Ke n tabetai a aki, e rangi ni bobuaka bwa ko na otani taian bwai ni mwakuri aika bubura ngkana ko bon ataia bwa e rangi n tau uarereke te market n te tai teuana. Ma te PVU ngkai bon ana part anne, bon ana korea. Ao ti taku bwa e kona n invest n anne bwa are bon tabena anne. E na specialize, tiaki ti naba otanaki ni bwai ni mwakuri akanne ma e na iai naba ana taani mwakuri aika a na bon well trained bwa a na kona ni maintain taian machineries akanne ngkana arona bwa a roko n te tai are a kainnanoaki iai. Raon naba taian kaa are taian te EV. Anne naba ti kantaningaia bwa ngkana a roko, a aki ti roko rabwatan taian kaa ma a na roko naba te rabakau are e na uotaki nako mai bwa a na kona n rin nako irouia ara botannaomata. Tao a na kona ni karinaki n te KIT bwa teuana te kanoan ana curriculum ma e kakawaki bwa e na iai ara expert, ara taan rabakau akana a na stand by nakon akanne. Taian spare part, ngkai ti ataia bwa bwaai aikai taian kaa aika a nang fully automated kaa aikai. Ao ngkana tao a down, e na bon tangira naba te, are e na worth te investment, e na worth ana bobwai te I-Kiribati ngkana e kaboa ana kaa, ao e taekaki kaa aika taian EV, ao e na iai ana assurance bwa e kona n reke ana spare parts, ao e kona ni karaoaki n te tabo are ngkoa a bon specialize iaon te taekan taibon kaa aikai. Are ti kakaitau nakon te bira aei, ti kakaitau bwa kanga e a kauka te mataroa teutana nakoira ngaira ma kaain au tabo ni mwakuri ao kaain ara kambana ae te PVU n tarai waaki aika boou. Ngkana arona bwa ti na kobane n rin nakon te investment aei, teuaei te Speaker, Ao ara kantaninga e na uota te tamaroa nakon te PVU n te ina ngkai. E na aki tii uota te tamaroa, e na uota naba te kanga te rikirake nakon taian baika boou aika ti na introduce nakon abara. Ao tokin te tai e na anganira naba tao te kanuanga nakon te tautaeka rinanon ara JV aei. Bwa tao mwaitira te raka are n aron naba kambana akana a tia ni waaki, te KFL, ana joint venture naba te tautaeka. Aio ti na karaoia naba kanga teuana mai buakon ana JV te tautaeka are ti kantaningaia bwa e na uota naba te mabiao, tiaki tii nakon baike I a tia n taekin ma nakon naba ana mwane te botannaomata are e na kona naba ni manga add teutana tao te raka n tokin te tai. Ao riki te kammwakuri, ngkai ti ataia bwa te PVU e a moanna ni kekerikaki ana tia mwakuri. Are a moanna n rawata aika kerikaki bwa are a boni kerikaki korakoran te kambana aei. Ai ara kantaninga bwa ngkana arona bwa ti waaki nakon aei, e na manga moan rikirake mwaitiia taan kaain Kiribati aika a na mwakuri. Ao riki te tarena iaon te mechanical e na manga kaungaki, e na manga bati ibukin, ao riki ibukin aekan aika ti taekinna aikai, te EV ao te naan heavy duty equipment. Ko rabwa te tia babaire, ao e rabwa riki te Kauoman ni Beretitenti n ana bira aio are ti nangi ni kakantaningaia. Ao koaua tao ti nangi ni manga, e a uki te mataroa. Ao ko rabwa riki te Leader n te Kaitara ma kaain te kaitara ngkai kam kona naba n nora tamaroan ao kakawakin te bira aio bwa tao ai bon taina moa n taai aikai. Ke e a bo taina, ai man 1979, e a bo taina bwa e nang bitaki, e nang manga karaoaki te bitaki nakon te roro aio. Taeka aikai, boutoka te bira, ao I kakaitau riki nakoim te Speaker, ti na bane n tekeraoi. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Ara tia maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Abaiang, te Honourable Betero Atanibora. Te tia tei. Ko rabwa te Speaker ae ko rine. Ao bon au kamauri moa nakoim, nakoia kaain am aobiti, ao bon ara Beretitenti ae karineaki ma te Kauoman, Minita, ao boni ngaira taan tei aika reitai ma raou n tia tei iaon Abaiang, ao boni kaain abara Abaiang, kam na bane ni mauri. Ao I kukurei n anga au boutoka nakon ana bira te Kauoman ni Beretitenti are e uotaraki n te tai aio, ao bon raou naba n tia tei temanna mai Abaiang. Te Speaker, ti bon nang kan taetae naba iaon te bira aio ngkai I taku bwa bon aio teuana ae ti a nang kaman nonoria bwa ti taku bwa kanga ti nang moanna n riki bwa kanga teuana kanga tao te auti ae katamaroa ke tao te auti ae aki kabonganaki. Ao I uringa raoi te tai teuana ngke I kaina I board n te PUB. Ao ti meeting ma kaain te PVU. Ao ti a nako ni meeting n Neiatabu. Ngke ti roko n Neiatabu arei ao ti a kantaningaia ae e bon te abokana teuana te auti n te PVU. E a tamaroa riki autin te PVU, te PUB. Ma tao koaua e nang nora naba tautaeka aei. Tao koaua e nora naba te Minita n te mwane are boni ngaia naba te chair n te kambana aio raon te MISE. Ao ti kakoaua bwa te kambana aei e bon rangi ni bubura ana karikirake. Ke arona bwa tao e bon iraki aron tuana mai mwaina n aron are e tia n taekinna tao te Minita n te MISE. Ke arona bwa tao taian ina te naan kaa, are kaan tautaeka a boni bane ni manga uruaki ao ni kaokaki bwa a na karaoaki nakoia, ma e na kanga ko manga nora nambwan te kaan tautaeka, ko a noria n te private, te mechanic teuana ke te naan shop. Are anne e kona n taraaki bwa are e nang aeaki tabeua bwaai man ana tabo te PVU, ao tao koaua tao e a tinetine teutana te tua n aekakin anne. Ao ti karabwarabwa riki ae kamatata n tai te Minita n te MISE. Bwa n arona iai ara kantaninga are e aki kaiangatoa ma te tao private business, private sector ake a kona naba n tuoa aikai inanon baia. Ma te kantaninga bwa e na kona riki n taraia ake kanga a bubura. Ao n tarai riki bwaai aikai tabeua ake bon belongs nakon te tautaeka. Ao tao e na ibuobuoki naba nakon te bon private naba sectors ake a kan otan naba aia, tao riki tao aia bwai ni mwakuri ake a bubura ke ake baikara ake, ae a kona ngkanne rinanon ngkana arona bwa e a kamaunaki te tua aio, te Speaker. Ao ti ataia bwa te tua moan tamaroa ae e kamaunaki ibukina bwa e kangaraoaki are e nang kona ngkanne te PUB ni manga bon ra, te PVU, kabwara. E nang kona ngkanne te PVU ni manga karaoa n aron are e a tia n taekinna te Kauoman inanon ana onoono are ti ongoraeakinna n te bwakantaai aei. Ai are I bon teaki ni kanga ni kamoamoa teutana teuae te Speaker. I kamoamoa te matairiki ao te nonori are I taku bwa e a tia ni kona n noraki inanon te, ao tao te Minita n te mwane ao n ikotaki ma te Minita n te MISE are a noria n te tai aio. Ao tao e aki rereke aio man te tautaeka aika nako. E a boni katukaki naba te PVU ni karokoa tao e na mka. Ao e na aki bongana. Ao tao e na kabuonakoaki n aekakin tao te AMCI. E na kabuonakoaki n aekakin te BKL, te AKL, te TSKL. Ke baikara riki ake ana state owned company te tautaeka ake e na boni benefit te tautaeka ma ngke e a bon tewenakoaki naba n akea. Ao ngkai ti a kairaki inanon India. Ke? Ae kaain Biti. Are e a rang korakora riki ana bwaibwai iai. Akea rabwata ke kanga a na katoka ngkoa tarentarenta iai ni kako. Ma kanga akanne baika ti kona n nori n te tai aio bwa ngkekei ao inanon uarerekena ao ti mena i Betio. Ao bon teuana te bwai ni kakamataku bon te PVU. Ao ara tabo n ikaraba kanga ti nang buru tautia. Bwa are ti maeka i Betio ao ngkai ko a ikaraba i te buakonikai. A reke te nang aroka n te tabo anne. Akea kaain nanona are a karaoaki raoi ni kaboreanaki. Tao I taekina aio, I aki ataia bwa tao kam a tia n riki te aio, tao 19 tabun, ma I aki ataia, 24 ke tao. I aki ataia bwa kam mena ikai ke tao. Ma e boni kakaongora ririki akanne bwa are ti reirei St John iai ke. Ao ti takakaro ao ti aera ke. Ti aki reirei n te tai ae kanga te kaunimoa ke. Ma inanon rokora n te tabo anne ao ti nangi namakina kamatakuna bwa are e a karaoaki raoi ni kaborein te nang ni kai. Ao ngkai e a bon aki moamoangina. A kaborein te nang riku. E a kaborein te nge, te rin, te iango. Ao I taku, e a bitaki naba te bwai aio nakon te ununiki. E a roko ma ningai te au ni kaoti aikai. Ngaia bon tiaki bwa bon te PVU. Ma e rabwa te nonori aio bwa e nang kaoka ngkanne tamaroan te PVU are bon tia n noraki n tamneina mai mwaina. Ao te kantaninga bwa e nang kona ngkanne n ira aron te market are n te tai aio. E a bon riai te bitaki. Ao e riai te bitaki. Ao are e a boni bane ni kakanoa te bua. Ngkai ko nora aonnaba a bane n rebwerebwe ni kabane kaain auti. A aki tii rebwerebwe, ke bwa e anga bane n rebwerebwe, a bane ni video kaaina ke, ngkai a kani manga toanika. Ke, Starlink. Ma ti karabwarabwa riki te Speaker n te noriori ae moan te tamaroa are e a tia n uotaki n te tai aio iroun te tautaeka. Ao aio, I taku bwa te tautaeka aei e aki matu bwa e tabe n iangoa te rikirake. Ao tao a na boni mwaiti ngure akana ana kaoti. Ma I taku bwa e aki riai te ngure n aio. Ma e riai te kukurei ao e riai te katekeraoi. Ibukin tera? Ibukina bwa e a kataia ni manga kautaki te maiureirei are mai mwaina. Te maiureirei are e a bon tia ngkoa n noraki. Ao ni manga kaokaki te maiu ae boou. Ngaia are moan te kakawaki n te bira aei bwa ti na boni bane n anga ara boutoka ngaira ake ti a tia ni mwiokoaki n te tai aio. Ibukina bwa te bira ae moan te tamaroa ibukin rikiraken te I-Kiribati ao e kaubwain te I-Kiribati. Ko rabwa, tao I a toki ikai bwa I a katuka naba au wanua bwa kanga mauri. Rabwa. N nang kaokia nakoim te Kauoman ni Beretitenti. Naake riki. Ngaia, te Minita n te Tourism, Honourable Tangariki Reete. Ko rabwa te Speaker, I karautaeka ngkai I rin nako, I a taona naba au bwatin bwa ngai I kan anga naba tabeua au maroro ni kaineti ma tera, te bira ae e tabekaki n te tai aei. Ai I kukurei moa ni mwanea au maroro man butimwaean tera, te bira are e a tia n tabekaki are kanga e irekereke ma kamaunan te tua ke te special fund, ti iaon te plant and vehicle, ke iaon karekean baoni mwamwananga, te Act are e rang bongata, are e waakinaki man 2079. Ti babaire, e a bon tia te maroro iaona, ti ataia bwa e a bon maan te tua aei ao tao aron kamwakurana iroun te rabwata are e a tia kakannaanaki te mwiokoaki are e kinaaki n arana te plant and vehicle ke tao te PVU, te tia babaire. Ao n aron ae a tia ni bwaebwaetia te taan tei ao tao e bon eti n taai akekei ngkana ti ururing n rikaaki ao tao e bon nakoraoi n taai akekei ke bwa tao e bon tei n taina. Are e tuai n nang rawata te private sector, e tuai n nang rawata te konabwai, tao te kona n ibuobuoki nakon ana waaki tera te tautaeka inanon te tai teuana ma te tai teuana ibukin karekean baoni mwamwananga, bwaai ni mwakuri ake a bubura inanon tai arei. Ao ngkana ti manga kaboraoia man taai aikai, ngkana ti a noria, ngkana ti tara aon Tarawa, ai a bon raeia bwaai ni mwakuri ae ti a kona n nori ke, mitin ake a bubura ke aei, a roko mairouia kambana tabeua, even a bon ara private sectors, a bon riki naba aia bwai ni mwakuri. Ao a kona naba ni karokoi i aon abamwakoro ke, ni bon aia abamwakoro ake a na kona ni kabonganaki iai. Ngaia are te kantaninga i aon tao are e noria te tautaeka n tai aei, ao tao e a boni bo moa taina. Tao e a tia n, ti bon nang ara kakaitau. Tao bon nakoia naake a tia n ra, ni waakina tera kanga aron te ibuobuoki, ma ngke e moan kateaki tera, te special fund aei, ibukin are e na contribute nakon ana waaki te tautaeka n reitaki ma te botannaomata. Ao ngke ti a tia n nora ana waaki man te ririki ae 90 te ririki, ao tao ti riai n angania te kakaitau n te tai aei. Ke ibukin babarongaan aron te kanga te ibuobuoki man te tai are ti inaomata iai ni karokoa ngkai. Ao ngkai ngke e a roko te waaki, tao ti a bon roko n te age are te rabakau aika boou ke, are nanona naba bwa kanoan te waaki riki i aon bwai ni mwakuri aikai ke te kantaninga i aon aron katamaroaan butiraoin te waaki n te itera aei, ao ti kainnanoia aekaki aikai. Ngkana ti uringa n te auti ae nako ke tao ngkana e tia ururing ao iai teuana te bira are e uotaki, te bira n onoono are e riki ngkai bwa te tua i aon te Foreign Investment Act. Ao I kakoaua bwa kanoan te bira anne e nang relevant ke e nang irekereke ma tera, te onoono ae ngkai, ao e kakioa raoi nanon te kantaninga arei are e kaungakiia private sectors bwa a na ra, a na JV ke te tautaeka e na JV ma te rabwata aika a kona n ra, a ibuobuoki ni karikirake man aba aika mai tinaniku ae ti arania bwa taian foreign investors. Ao te kantaninga n te iango aei bwa ngkana a JV ma te rabwata aei ke rabwata aika iai aia expertise i aon karikirake ake ti na kona, tao a na iai teutana aron te memere ni waakinaki irouia aika bon ara locals ke ara taan business ake bon mai abara ae Kiribati. Ao ngkana arona bwa iai te reitaki tao man ana rabwata te tautaeka teuana ke n aron are e a tia n taekinna tera, tao bon te Kauoman ni Beretitenti ao te Minita are tabena are e mena n tera, e mena te PVU i aana n te tai aei, te MISE. Ao ti kaunga riki are kanga bwa are ngkana arona bwa tao n ana kantaninga ke tao ana iango are ngaia ane taku iai kanga ara iango imwin aei, ngkana arona bwa e tia aei ao ti a manga eweka are imwina ma ti manga bon uotia rikaaki nakon tera, tautaeka. Ma ngkana arona bwa e na bwai are iangoia arei, ao te bwai ae ti taraia iai ngkanne te rabakau bwa are e ngae ngke a rawata ara mechanic ngkai ma n aron are e taekinna, mitin aika bubura ke aei ko nori iai aika boni n aki kona ni karaoaki i aon naba, a nang tao naba bwaai ni mwakuri. A roko ao a aki kona n repair, tao antai ae nang karaoa te maintenance i aoia. Ngaira ngai irou tao it's about time ae ti nang riai n ra, n reitaki, ti nang partnership ma te koraki aika a na kona ni karekei aekan kantaninga aikai, a na kona ni karokoi rabakau aikai. Tera bwa ngkana ti waaki ao bwaai akanne a na kona n tiku irouia ara botannaomata. Ao e na kona n iai te rikirake ae na noraki nakon taai aika a na roko. Ngaia anne bukina I bon nang ra, I bon nang kakioa te tai aei bwa I bon kan anga au maroro teutana riki n reitaki ma au ra private sectors akana a tabe ngkai naba n ra ni kakaea te anga ae a na karaoi aia services ke. Ao bon teuana te bwai ae I nang kakaitau nakoia ke. Bwa e ngae ngke iai kanganga ngkai n te aonnaba i aon tao te buaka ma tera, ao ngaia are a bon karaoi naba aia ra, aia part ke, ni kataia ni kakaea te anga ae e na aki kainnano tera, e na aki kainnano ara botannaomata ke e na aki rotaki n te kanganga. Ao akanne bwaai aika ti riai ni kakaitau iai. Ao I taku bwa e a boni bo taina. E a bo tain tera, te bira aei bwa e nang uotaki, ao e nang karauaki n rinanoaki, ao e nang karauaki ni kakaeaki angiraona bwa ngkana e na riki bwa te JV, ngkana e nang riki tera, te PVU bwa ai te kambana, e bon te kambana ae e nang bon operate i bon irouna, e nang karekemwane, ao e nang provide ana services n aekakin teuana ngkai. Tao ngkana I taekinna tao te bao ni mwamwananga ibukia ataei, Ngkana tao iai antai ae na ataia ngkana tao e kona naba n rin nako iai ke bwa are e nang JV ma te rabwata ke tao e nang riki bwa e nang kamotaki iroun tao antai te tautaeka ma antai ao e nang kona n provide ana services. Are I taku bwa kanoan naba ara Act teuana arei, teuana mai buakona ae e mena i aan are e kariaiakaki te karikirake irouia foreign nurses, bon te transportation. Ibukina bwa ti ataia bwa e bon teimatoa ngkai tangiran te bao ni mwamwananga ibukiia ataein te reirei, bon taani mwakuri ao antai riki, ao antai ae na ataia bwa ngkana arona bwa e koro nanon te kantaninga n te itera aei, ao a na iai tobwakin kanganga are ti na kona n rotaki. Ngaia are bon ti kan teirake n anga teutana te maroro man ana itera te ministry bwa are n ataia te kantaninga are a mena iai e bon roko raoi n aron are ti a tia n tabetabekia ke ti a tia ni kataia n onea iai te tua arei, te foreign investments, kaungaakiia ara locals bwa a na involved ma foreign companies, ao riki bon man ara tautaeka ni kakaea angan karaoi reitaki ma kambana mai tinaniku, kakinaki n tautaeka bon mai tinaniku tao mai Tiaina n aron ae e a tia ni mwaneweaki, tao maia riki aba akana a na kona n ibuobuoki. Ao I taku bwa a na iai te rikirake ae tamaroa nakon taai aika a na roko. Tao ti aikai au maroro te Speaker ae ko karineaki, ao I rangi ni boutoka te onoono. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Ao I nang kaokia nakoim te Kauoman ni Beretitenti. Kauoman ni Beretitenti. Bati n rabwa te Honourable Speaker, ko ataia are e aki raba aron te tangiran boutokaan te biira aio iaon kamaunan te PVU. Ao I nang karabwaia kaain tia maroro moa man te Leader n te Kaitara ao bon raou ni Minita ake a manga boutoka riki ao raou n tia tei mai abaiang ao Minita naba ake a tia n anga naba aia kamataata ao aia boutoka iaon nakon te biira aio. Ao tao koaua taeka ae ngkana ti bon karaua n tara te PVU, kanga bon te rabwata ae tei man, tao kam uringa ngkoa te kaita ngkoa ke? Te kaita ngkoa are kanga tain te korona imwina teutana. E a katea te rabwata te kaita, ngaia ngkanne are e a bon reitinako naba moan, kanga moan tein te PVU. Ao e na kamaiu ngke bwa are bon i matang kaaina te general manager, te i matang kaaina Nakamoi ma matang Kamwati ke, ae bon bane aroia naakai n te PVU. Ao koaua bwa tao n taai riki tao bon, n aron ae taekinna raou Minita, tao bon maiu te PVU bwa are e bon nang mamarangi ke te private sector. Ngaia e kona n roko n itera ake n aekakin tao te karaoa ke tao te kaoka ke tao taian equipment ke heavy duty machineries ke. Ao e nang, ma koaua kanga imwin te tai kanga ti a bon manga bon boi iaona are a nako naake tao a bon mwaata iaona ke tao naake a bon nang korakora te kanai te ben. Ao ti a roko, ai manga, ai bon te bwai teuana ngkanne te PVU ke. Ao tao tiaki ti anne, tao koaua tao e a itera buaka naba ma te tera, aron arurungin te private sector n aron ae taekinna te tia taetae. Ao irarikina te tera, te rabakau ngkai aikai e a bon nang okoro ke, e a bon kanganga ngkai aron te birimwaaka n te rabakau. Tao ngkana kam wareka te internet ngkai iaon Texas ao Dallas in the United States, te taxi ngkai akea te driver ke. Otana am taxi, a bon ora te taxi ao akea te driver ke. Ao anne baika rabakau aika a bon nang kawaina. Ngkana te rabakau ko maaku n toko ngkana ke. A karaua ngkana a roko aekakin kangan ikai ngkanne, tera ngkai ara PVU aio ni karaoia ke. Ngaia are I taku bwa e a bon botaina. Ao tao ma ti na aki mwaninga naba te karabwai naake tao a tia n man wabobo aron te katean ara PVU tao moa ma tao mwin te korona teutana. Ao naake tao a manga reitia nako ke, e koaua bwa are a bon tia ni karaoa aia kabanea ni kona. Ae e rabwa ngke bwa are e teimatoa n te rabwatan te PVU ni karokoa tai aei. Ma koaua bwa tao n tai aei ngkai n aron ae e a tia ni kamaunaki te tua aio, are aki mauna te iango are karaoaki n te kaa ngke tao te tera, taian heavy duty machineries e na bon waaki ma tao a na karaoaki iaon te rabwata teuana ngkanne tao n aekakin tao te JV ke tao te authority ke tao te kambana ke. Akanne ngkanne are e a bon koaua e nakon ngkanne tao te ministry ae tabena n roko ma ana mena nakon te cabinet ao e nang karabuaki raoi ni baronga, bwa are ngkai e mauna te tua aio. Ao kanga akea ngkai rabwatan te PVU ke tao ana, it's no longer corporate entity ke, ana legal entity, akea ngkai bwa e a bon dissolved. Ma e nang kakukurei bwa e nako, e bua rawawatana ao ai tiaki ni kabane ana tarau. Ai tao anne ti a karabwarabwa. Ti karabwarabwa n te tera, e nakon te audit report are e kaotia ngkai bwa e bua, e mauna te tua aio. Ma e bon akea ana tarau bwa ti a tia. Tao bon iai teutana te tax ma ti a mani tiaki anne te tax. Ngaia are e rabwa ngkai. I taku bwa e motirawa ikunan te PVU ke, imwin te koaua bwa are bon e roko n tai ake ngaia a bon nang korakora te bitaki aei, ma te bwai ae kukurei bwa e bua matana ao akea ana tarau ae ti na, e aera nanona, e nakoraoi, e namoraoi ngkanne te iango are imwina ngkanne, are ngkana e kateaki tao te JV ke tao te authority ke tera, e na nang butiraoi ao akea kanga tungatungana. Ngaia are man taeka aikai te Honourable Speaker, te karabwarabwa riki nakon taan tia maroro, ao I a bubuti bwa e na warekaki te bira aei, ae na kamaunaan te PVU, Plant and Vehicle Act 1979, e na warekaki n te moan tai. E rabwa. Ko rabwa te Kauoman, ao e a tia ni moa te kaoti ibukin tabekan te bira anne, ao N nang kanakoa te kaoti nano iai bwa ake a nano iai a kangai eng, ao ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki, ao e nakoia ake a nano iai. Ao ngkanne ti a nakon ara bira are imwina, te Public Sector Data Exchange Bill, 2026, aio are e na tabekaki iroun te Minita ibukin te botaki ni mwakuri ibukin rongorongo, itoman ao mwamwananga, e Honourable Alexander Teabo. Te Minita. Speaker, te Beretitenti ae karineaki, te Kauoman ma Kauoman, Minita, te Leader n te Kaitara ma taan tei ni kabane, ara taan ongora, ao kaain Kiribati ni kabane. I a kamauringkami n te bwakantaai aei n aran ara Uea Iesu Kristo. Kam na bane ni mauri. I kukurei n tei n te bong aei i matan te Maneaba ni Maungatabu n tabeka rake au bira ae aranaki bwa Public Sector Data Exchange Bill 2026, ibukin warekan te moan tai. Honourable Speaker, aio te bira ae e na kawenei kawain te rikirake ao ni kamatoa aron ana kekeiaki te tautaeka ni kataia n iangoia bwa e na katamaroa riki ana service nakon te botannaomata n te aro bwa e na tabe, e na boraoi ao ni buokiia te botannaomata ni kona ni karekei baika a kainnanoi mairoun te tautaeka are inanon bwaai n rabakau aika boou ao are inanon te internet. Speaker, ma ngkoa ni karokoa boong aikai ao angiina ara botannaomata a teimatoa ni kaitara ma kanganga ni karekean buokaia man ana service te tautaeka man baika a uarereke n aron karekean te bong ni bung, mare ke mate, karekean te police clearance, karenan booma ibukin te business ke karikirake, ke tao karekean aanga n ibuobuoki man ana botaki nako te tautaeka n aron tao karaoan te passport ao a mwaiti riki tia babaire. Kani karekean services man te tautaeka ao e tangiriia aomata bwa a na teimatoa n anga aia rongorongo nakon aobiti aika kakaokoro. E okioki aia mwakuri te botannaomata. A nakon te aobiti teuana, a manga nakon te aobiti teuana, tao te MWYSSA, te MOJ, te immigration, taabo riki ake tabeua tia babaire. Aikai aron tamnei n te tai aei tia babaire. Ma ngkoa ni karokoa ngkai. Kaokiokaia te botannaomata n aron aei, tiaki ti kaotan bireberen te waaki. E noraki naba iai kananoangaia te botannaomata n aki kona ni karekei ana services te tautaeka n te tai ae tawe ao okiokin te kabanemwane nakoia tia babaire. E ngae n anne ao e ataaki bwa te tautaeka e nora kakawakin aei. E a tia te tautaeka ni kataia ni kawenei ana kainibaire ma ana tua ibukin boutokaan karekean te service ae na baiti riki nakoia te botannaomata. E a tia te tautaeka ni kataia ni kakaai aanga bwa e na rikirake n tamaroa te aro n reitaki rinanon te internet ke te connectivity. Karokoan te cable i aon Tarawa ma Kiritimati ibukin kabirimwaakaan te internet. Karokoan te mobile service i aon Kiribati ni kabuta. Kaungaan kabonganaan ana service te Starlink. E korakora nanon te tautaeka ni karikirakea tamaroan aei tia babaire. Teutana imwin teutana tia babaire ae waaki ngkai. Ao Ngkai ti tabe n tarai boong aikai ao boong aika a na roko, ao ti kakoaua bwa ti a bon mena i nanon tain te digital age. Ai bon tain bwaai ni rabakau aika boou ni kona ni buoki ao ni katamaroai aron nako ana service nakoia ara botannaomata. Ai bon tain bwaai ni rabakau aikai ni karikirakea abara ae Kiribati babaire. Ti na tarai bwaai ni rabakau aikai bwa ti na kakaea te anga are e na kona ni karikirakea aron buokaia ara botannaomata. Nanona bwa man te koaua anne are e a tia te tautaeka ni katei ana kainibaire rinanon au tabo ni mwakuri. Teuana bon te Digital Government Master Plan 2021 are katangaina aron katamaroaan ma uarokoan teinimwakurian te iango aei. Karokoraoan katean rin te waaki, te digital infrastructure, ao katamaroaan ana service te tautaeka. Tua aika rangi ni kakawaki n aron te Digital Government Act 2023, te Data Protection Act 2025, te Digital Identification Act 2025, a tia naba aroia ni kabwataki iroun te Mwaneaba ae Tia Babaire. Ao a tabe ngkai ni mwakuriaki kanoana. Ma kakoroan raoi nanon taian kainibaire ma tua aikai bon te bira ae I a tabekaki ngkai, ae te Public Sector Data Exchange Bill 2025, ke te tua ibukin tibwatibwaan taian rongorongo te data i marenan ana rabwata nako te tautaeka ae 2026. Honourable Speaker, oin te bira aei bwa e na katea te system ke te platform ae mano ao ni kona n tibwatibwa ke ni kabuti taian rongorongo ake a kawakinaki i marenaia rabwata aika a karin n te platform aei. Rabwata nako n aron ana botaki ni mwakuri te tautaeka ao bon rabwata naba aika a inaomata a na kona n tibwatibwai aia rongorongo rinanon te platform n te aro ae eti ma ni mano ao ni baiti. E na kona ngkanne n reke te buokanibwai i marenaia rabwata nako ibukin karokoan taian services irouia te botannaomata. Ao e na toki te aro ni kakaokoro ao te aki reitaki raoi i marenan ana rabwata nako te tautaeka. Te principle ke te kantaninga ikai bon te taeka ae kangai bwa ti te taina n te tai, ti te taina n tai, ke te once only. E nanonaki ikai are a riai n aki kaokiokaki te botannaomata n anga aia rongorongo. Bwa n te tai are a anga iai aia rongorongo ao ai bon akanne naba taian rongorongo aika a na tauaki mwiia ao ni kona ni manga kabonganaki irouia rabwata ake riki tabeua ake a karin te platform aei. Te katoto, ko anga rongorongom nakon aobitin tauan mwin bongin buung ao ko aki manga kantaningaki bwa ko na manga anga naba rongorongo akanne nakon tao te botaki ni bureitiman ke te immigration ke rabwata riki tabeua, Tia Babaire. Are ko tia ni karinna ikekei e na kona n save-naki i nanon te platform aei, Tia Babaire. Baika kakoauaki n te bira aei, Tia Babaire, aike a na rangi ni kakawaki i nanon te bira aio aikai. Te moan, katean te platform ae mano, ke te Secure Data Exchange Bill platform, ke are aio. N te bira aei ao e kateaki iai te platform ke te system are e na kona n tibwatibwai taian rongorongo i marenan ana rabwata nako te tautaeka. Ao bon rabwata aika a ina platform aei. Aei, ngai moa n te tai aei, ke? Are tiaki aei au tabo, iai ae a manga roko imwina. Ao e kantaningaki bwa e na karaoaki te platform aei rinanon ana ibuobuoki au aobiti ae te DTO, te Digital Transformation Office, are boni ngaia ae na baronga ao n tararua aei, Tia Babaire. Te kauoua, aron tararuaan te platform aei, Tia Babaire. Te bira aei ao e anga te mwaaka nakon te Minita are tabena ma te ICT bwa ngaia ae e na tararua aron kamwakuran te platform aei. I nanon te tua ao e mataata bwa e kona te Minita are tabena aei ni manga angan te manatia ke te DTO ke te tia koroboki ao taani mwakuri aikai tabe tabeua ake a kantaningaki bwa a na karaoaki. Te moan, tararuaan te kamwakuran, ao kamwakuran te platform. Te kauoua, kariaiakan ane e tauraoi bwa e na karin te platform aei ke te karirin. Ao te katenua, karaoan ao kaweneakin kainibaire ake a na riai n iraki nanoia. Ao te kaaua, e na kakoauaki raoi bwa e boni mwakuriaki kanoan tua aikai. Te katenua ngkanne kainibaire ibukin tibwatibwaan rongorongo, te framework ke ibukin te data sharing. Te bira aei ao e kawenei kainibaire ke tuan aron tibwatibwaan ke kabubutan taian rongorongo i marenan rabwata aika a kinaaki ke members. Bwa n ningai ao e na kanga aroia n tibwatibwaaki. Tibwatibwaan rongorongo aikai a na riai ni karaoaki i aan aikai. Teuana, boni ibukin karaoan tibwangan ana rabwata te tautaeka ao rinanon te tua. A na riai ni karaoaki rinanon te boraraoi i marenaia members. A na aki urui tua ake tabeua n aron are te Data Protection Act ao tuan te cyber security ao tabeua riki tia babaire n aron ae e a tia ni mwaneweia. Ma te bwai ae kakawaki bwa e na aki kabonganaki te platform aei ibukin te enforcement ke te naan tua ke te national security. Kamanoan Kiribati, ti ngkana bon iai tua aika a katerea bwa e na kona ni karaoaki aei, tia babaire. E na riai n iai te kakoaua, iai tua aika a tia n, ke, n aron anne. Te kaaua, taan tau mwin rongorongo ke te registry, tia babaire. Inanon te bira aei ao e na ataaki bwa iai uoua te naan monitor ke taan tau mwin rongorongo. Iai ake tau mwin rongorongo n te moan tai ke te basic registries, are te source of truth, ke. Aikai ake a na rineaki iroun te DTO ke te manatia, ao iai naba ake secondaries ke rabwata aika a butimwaai rongorongo ao man kamarenai rongorongo man te base registries. Te bwai ae kakawaki ikai bwa ngkana iai te bitaki nakon rongorongo man te base registries ao e na kona naba ni bitaki n te secondary registries. E na rikirake te uaia n waaki ma te botannaomata ao e na kona naba ni kauarerekea kaokiokan aia rongorongo aomata ma taboreboron aia kabanewane n aron ae kona n namakinaki ma ngkoa n uaa boong aikai. Ana bira te tautaeka aio e na kaotinakoa ara botannaomata man te karawawataki anne. Kamanoan rongorongo, tia babaire, ke te data protection and security. Irarikin akanne ao inanon te bira aei ao e kaweneaki naba kainibaire ibukin kamanoan rongorongoia aomata. E kaotia naba te bira aei bwa bon iai irekerekena ma tua ake a tia ni kabwataki inanon auti aika nako. Tiaki ti ngaia ma ngkana arona bwa a kamwaingaki ke ni kabonganaki rongorongo aika a tibwatibwaaki aikai ao a na riai ni karaoaki inanon te platform, inanon te platform aei a kateaki aei, ao ngkana a tibwatibwai rongorongo aikai ao e riai n akea te babakanikawai, a na riai n eti karaoakiia i aan tua naba ake a tia ni kateaki n ana riai, e na riai n itiaki man kona n rimwiaki ke n tuoaki mwiia, tia babaire. Nanona e na riai n rimwiaki mwin, a kona n rimwiaki mwin rongorongo aikai, tia babaire. Aron kamwakuran te bira, tia babaire, ke te enforcement and accountability. Iai te kantaninga ae abwabwaki bwa e riai ni kamwakuraki ao ni katenaaki te bira aei. E kantaningaki au tabo ni mwakuri ae te DTO bwa e na karaoi ana kainibaire aika a na riai n iraki nanoia irouia rabwata ake a kinaaki ke members bwa taan tau mwin rongorongo. Iai tibwangan DTO bwa e na riai n anga te kauring ngkana iai uruakin tua ma boraraoi irouia members. e kona ni katuaia rabwata aika a kabongana te platform aei ngkana arona bwa a aki iri nanon kainibaire ao ni bon anga te tua aika a mamatoa. Ao iai aki rau nanoia taan bukinaki ao e bon kakawaki naba bwa a na bon kaeti rongorongoia ke ni kona naba n tang nakon te bowi tia babaire. Kakawakin te bira aei tia babaire. Te bira tiaki tii ibukin kabonganaan bwaai n rabakau aika boou, ma bon ibukin katamaroaan ana service te tautaeka ibukiia ana botannaomata bwa a na aki biriai tua ni kakaokiokaki ibukin buokaia man ana service te tautaeka. E na kabirimwaaka ana service te tautaeka ao e na kona n reke n taabo ao n taai ake e tangiria te botannaomata. E na kauarerekea kurakaia kaain Kiribati ao taan karikirake. E na itiaki man kirati karaoan taian service ao ngkana iai aika a karaoa te mwakuri buaka nakoia, ao a na kona naba ni kuneaki bwa antai ae na riai ni bukinaki man te mwakuri buaka. E na karikirakea riki Kiribati nakon te mwaneka are imwina tia babaire. Ao n aron are I taekinna mai moana, te bira ae e na bon kakoroa raoi nanon taian tua n aron te Digital Government Act, te Data Protection Act, Cyber Security Act, ao imwina riki bon te kibarake nakon are i aona riki, ao n uarokoira nakon ara kanoa ni mii are te 20 n ririki tia babaire, te KV20. Honourable Speaker, te bira ae te Public Service Data Exchange Bill e a bon kawenea aan te rikirake iaon kawenaan bwaai n rabakau aika boou n te aro are e na buoka te botannaomata ni karekea ana service te tautaeka n te aro ae rangi ni baiti man boraoi ao e na mano. E a bon botaina bwa ti nang riai ni kaota aron te reitaki i marenan te tautaeka, rabwata aika a inaomata ao te botannaomata tia babaire. Aio ae e kaungaki n te bira aio. Ao man taeka akanne ao I kaotia te kukurei nanou n tabekaraki te bira ae te Public Sector Data Exchange Bill 2026 bwa e na warekaki n te moan tai. Ko bati n rabwa Honourable Speaker. Te mauri, te raoi, te tabomoa ae rang kabane. Kam rabwa. Ko rabwa te Minita. Ti a toka ngkanne te Leader n Aitara, Honourable Tessie Bond. Te Leader. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Minita are e a tia ni kabwarabwara ana bira ae e a uotiaraki ae e taiboranna ngkai i matan te Mwaneaba ni Maungatabu are ibukin karaoan te anga ibukin tibwatibwaan te naan rongorongo n ana rabwata nako te tautaeka bwa kabebetean aron te karaoan tibwangan tautaeka nakoia te botannaomata. Ti karabwa te Minita, I taku bwa e rangi ni matata kanoan ana bira are e a tia ni kabwaranakoa. Ao ti nang boutoka ana bira te tautaeka aei. I taku bwa aei e bon reitan naba te naan bira ake a riki ngkai bwa te naan tua ake ti a tia naba ni boutokai i nanon te Mwaneaba ni Maungatabu ibukin noran ae e a bo tai n aron ae taku te Minita, ai tain ngkai te roro ae korakora kabonganaan te rabakau ae boou, ao te tautaeka e a mwaing naba nakon te waaki anne ibukin kabebetean aron tao karaoan tibwangana ao riki tao tobwaan te karokoan te tibwangana nakoia te botannaomata ke ana service delivery. E rabwa te Minita. Ao tao ti aki manga kaoka kanoan ana bira bwa e rangi ni matata. Ti kan anga kanoan ara maroro tabeua ni boutoka ana bira te tautaeka aei. Ti nang karabwa te tautaeka. I taku bwa aei e a karaua raoi ni kabwanina kanoan tibwangana are e a tia ni kabaea iai i aan ara tua are iaon te Digital Government Act. ke are e kateaki kanga te tabo teuana ke tao te portal are e na kona ni karaoaki iai te kanga te iwawaki ke te ibuobuoki ibukin karokoan rongorongo n taabo ake a na kainnanoaki iai mairouia ake a kawakina te rongorongo anne. Bati n rabwa te Minita, rabwa am taan rabakau ao taan ibuobuoki ni kakaraoa kanoan ara bira aei bwa aei e rang tamaroa. Ao I taku bwa te bwai ae nang kakawaki anne, kakaean te anga ae e na bebete ao e na kona riki n waekoa n roko ao n aki mwaiti kurikuri katabean te botannaomata are e na kainnanoa te ibuobuoki n te tabo teuana ma te tabo teuana i aan ana tabo ni mwakuri te tautaeka. Ke e katekenano kanoan are ana principle te bira aei are ti titiraki ti teuana te tai. Ask once principle. Bwa anne bon teuana naba aia kanganga ara botannaomata are a kainnanoaki aia bong ni bung ikanne, a manga kainnanoaki ikanne, a okioki naba nakon te tabo ni bong ni bung n anai aia bong ni bung ibukin itera aika a nang tiraua. Ao ngkai tao a nang kukurei n ongo bwa iai ngkai te tua are e nang kateaki bwa e nang bon katea teuana kanga tao ana mwaneaba te tautaeka are a na kona n toma taabo ni mwakuri n te tautaeka ao riki taabo ake kanga iai te nang rongorongo ake a kainnanoaki i nanon baia bwa e na kona n reitaki i aan tao te taubuki aei ao e bebete. Ngkana ko roko nakon aron ae e tia ni kabwarabwara te Minita, ngkana ko na karaoa am passport, ko aki tangiraki bwa ko na moanna am bong ni bung n te tabo ni bung, te tauaninwin bong ni bung. Bwa ko a bon tii nakon naba te immigration, ao ko sign am form, ao a riai naba ni bane rongorongo aikanne n iai inanon bain te, n reke inanon bain te immigration. Tao te bwai ae kakawaki e na riai moa n iai te rongorongo anne inanon bain te tabo ni mwakuri are ngkoa tao te base registry are ngaia e na kawakin. Tao aei a rawata kanoan ara Data Protection Act ke te tua are ibukin kamanoan rongorongoia aomata. Ao aikai e nang kakawaki bwa ngkai e nang aki tiku n te rabwata are e kawakina rongorongom bwa e a kona n tibwaki nakon rabwata tabeua. Ao I taku bwa e a titiraki te botannaomata n kangai, ao e na mano ngkanne rongorongora anne? Ao iai te bira aei e bon kabwarabwara bwa e na riai ni mano tao te platform ae e na kateaki i aan te tua aei, ngkana e a pass ara bira aei. Ao e na riai n nang mano n te aro are a na akea ae na kona n tao ni manga buribaia te rongorongo aei, ae tiaki ngaia kaain tao te mwaneaba are ngkoa are tao te platform aei. Ao aei te tibwanga ae e rang bubura aei te kamanomano, kamanoan rongorongon temanna ma temanna. Ao e mena, e tiku te mwioko aei tao i aon angan te Minita ao riki ana tabo ni mwakuri ke are te Digital Transformation Office, DTO, ao ana director, ao tao i aan ara bira aei kanga iai te manatia are tao bon te director are ngaia ae e nang korakora tibwangana i aan katabeana i aan ara bira aei ibukin kanga buokan te Minita ni kakoroa nanon tibwangana ane e na anganaki inanon te tua aei. Ngaia ae ti nang boutoka aei bwa te bwai ae rang kakawaki ao e na rangi ibuobuoki. Ao tao ngkana a titiraki ara koraki ngkai e nang rawata ngkai te titiraki. Tao teuana moa ngkai e rawata titiraki ti a tia n uouotirake nako mai ke ibukin kaukan te account n te bank. Ke ao aei teuana. Ao tao ngaira ti na tara te itera are aon abamwakoro. Bwa tao e na kona n reke te kauntira bwa teuana te rabwata ke te member n te mwaneaba aei, tao kaain te mwaneaba aei, te platform aei. Ao ngkanne aei e na rangi ibuobuoki nakoia kaain te botannaomata ake a aki mena i tinanikun Tarawa ke a aki mena n te tabo are a tei iai ana tabo ni mwakuri te tautaeka. Ao ngkana arona bwa te naan kauntira a na riki bwa kanga kaain te mwaneaba aei, ao e na rangi bebete ngkanne tao karekean tera te naan beba ke te naan bwai rongorongo ke bwaai are a tangiri ara botannaomata. Ao tao n aekakin te bangke, ti ataia bwa te bangke tiaki ana rabwata te tautaeka are tao e na kabaeaki i aan te tua aei. Ma iai naba te anga are ngkana arona bwa e na kani kaaina i aan te private member, ao e kona ngkanne ni kaaina ma are ikai are a na tiku barongakin raoi aei iroun te Minita ao riki ana aobiti aei bwa antai ae na riai ni kaaina, bwa are e na riai raoi n tararuaaki bwa antai aika a na kona n reke irouia riki ngkana tiaki ngke te base registry, antai ae na riai n reke irouia ae a na riai n reke irouia ke a na kona ni kabongana rongorongon temanna ma temanna. Ao ngaia aei kanoan te bira aei ti karaua n tarataraia ma te naan titiraki are kanga ana wai ibukin te kamanomano, I taku bwa kanga iai ara onimaki bwa e na nang korakora, e nang korakora tera, tao te konabwai aei irouia kaain ana tiim te Minita. Ke ma tao taraan moa are karokoan ana ibuobuoki tautaeka iaon ara abamwakoro aika kakaokoro. Ao tao anne teuana te titiraki. Tao ngkai naba teuana naba te kanganga ae a rereke n, tao kakaitara iai ara botannaomata, tao iangoan reken te mwakuri i tinaniku. Te naan kamwakuri aikai. Ao e rawata naba te titiraki nakon te Minita are tabena. A nang nako n ningai, a nang kaman roko ikai, ai maanra n tataninga bwa are kam tangiriia bwa a na uoti rongorongoia ma beba ae kam kainnanoi. Ao tao antai ae na ataia? Tao ngkana e a waaki te kanoan ara tuai ke e a tei ana maneaba, ana platform te Minita. Ao tao ngkanne ngkana a kainnanoaki rongorongo tao ibukin are ngkai kam na karokoi rongorongomi iroun te labour ke te employment. Ia. A ti nakon naba te kauntira, ao tao a kanoa te form ke tera, ao te botaki anne a kona naba n karekei rongorongoia man taabo ake iai, iai. Ke, I taku bwa aikai tao te naan katoto, I taku bwa kaain ara botannaomata iaon naba tao a na nang kona n nora tamaroan taekan tua aei ibukin buokaia. Ma ngkana bwa e a nakoraoi te itoman. Bwa are ngkanne manga te titiraki ao e a kanga ngaira arora, ti a tia n titiraki ngkoa ibukin te IFMIS, a kanga aroia ngkanne kauntira. Ke, ngke ti rinanon ara bira iaon tuan te mwane, ao ti titiraki iaon te IFMIS bwa are e nangi matoatoa naba tao kanoan te bira arei are akea riki te bubuti ae e na kona n roko iroun te tautaeka man te naan tao namwakakia kauntira bwa ti rinanon tao tera, te IFMIS ke tao te system anne. Ao aei naba ngkanne tao teuana naba te bwai ae e na taraaki bwa e aki naba kona ni waaki taekan kantaninga ae nang tamaroa aei ngkana e tuai naba n nakoraoi te reitaki ke te itoman, te connectivity. Bwa ngkana arona ngkai ngaira kaain Abemama tao te katoto ke e tuai man nakoraoi te mobile service. Tao e nang, ti nang karabwarabwa bwa are e roko ma iai taabo tabeua are e tuai n nakoraoi ke. Ao tao ngkana tera riki are e na kainnanoaki ibukin tao e na kona n toma aomata ma te internet. Ke tao aikai kanga kanoan te mwakuri n uarokoa naba aron te kantaninga aei. Ma I taku bwa ngkana e na nangi nakoraoi te connectivity ke te waaki n itoman ma abamwakoro, ao I taku bwa e na kona naba n reke te ibuobuoki iaon te kantaninga ae ti teuana te tabo ae ko nako iai, ao a reke naba te, ko aki manga nako n anaa te rongorongo mai ikanne, n anaa te rongorongo mai ikanne, a kona naba ni bon karekeaki rinanon naba am kariaia are ko na anga nakon te tabo anne. I taku bwa aei e rang kakawaki n are i aan te Data Protection Act ara tua ibukin kamanoan te naan rongorongo. Ao I taku bwa e na kakawaki are e na iai tera, ana kariaia n taai nako te aomata are tao e nangi manga kanakoaki rongorongona. Ke tao ngkanne e na taraaki bwa ngkana arona bwa ngai I biriakina aron rongorongon tao I kan na karaoa ana passport tao tinau ke tibu, ke ao ngkanne are N na kona ngkanne n tao e na riai n iai ngkanne ana kariaia ae tao e na kantaningaki bwa N na uotia imwain are e na kona ni karekeaki n anaaki rongorongona man tabo teuana, tabo teuana. Tao anne tao ti te kamanomano bwa are n tabetai ao e na bon kona n reke are ko a nako n ibiriakin bwaai tabeua ao akea ana atatai te aomata are kanga e nang kabonganaki rongorongona. Ao tao aei te rangan te itera anne are ngkana arona bwa tao bon iai te kanganga irouia tabeman bwa tao ibukin karekean aia kariaia bwa tao a aki nang toa maiu n te itera anne, tera ngkanne angana. Ke tao aikai bon titiraki iaon ngkana e a waaki kanoan ara bira aei ngkana e a reke n tua. Anne teuana are te itoman. Ao I taku bwa ngaira kanga tao ti tei ibukia ara botannaomata ake a aki mena i aon Tarawa, tao taan tei mai aon abamwakoro i tinanikun Tarawa, aikai bwaai ti aki toki n tatarai. Ao n kanga ngkanne ni buokaki ara botannaomata i nanon taekan waaki aei. Ao I taku bwa tao bon te rabwata n tei i aon naba te naan kauntira tao are iai naba private members ke tao rabwata ake i tinanikun ana rabwata te tautaeka, tao tera riki, tao aikai a a na kona n rangi ni ibuobuoki. Tao ko na reke, ko nakon te akana tao ko mena i Nawerewere. Ao tao ko ni karekea am passport. Ao tao ko na kona n nakon naba te aobitin te Mauri, botaki ni mwakuri n te Mauri, ao tao e a kona n na karaoaki naba ikekei ke ko na bon nakon te tabo teuana are tao te immigration. Tao aei naba teuana te titiraki bwa are ngkana arona bwa e na nangi bebete ao ko a kona ni karaoi tao ni karin am bubuti, tao am form ibukin te mwane ibukin te aki mwakuri ke tao te mwane n rikaki tabeua. Ao ko a nakon naba ana tabo te tautaeka are e kaan ma ngkekei, ao ko karaoa naba mai ikekei bwa are ngkana kaain te platform, te tabo ni mwakuri anne, ti a kataia ngkana arona bwa aei te taeka ni kantaninga aei e na kona naba n karaoaki i aan te platform aei. Are ko aki, ko na nakon tao te immigration bwa ko a nakon naba te tabo are e kaan ma ngkekei. I taku bwa aei e na rangi n ibuobuoki nakoia riki ara botannaomata. Ngkanne tao aei are te karaoan te service, te buokaia aomata. Ana te bwai ae tangiria aomata ae tao ana karaoa aia passport. Ngkanne mai te titiraki teuana bwa ngkanne ngkana a nang kabwaka boon aia passport. Bwa are aei ti a kataia e tuai nang, tao are bon iai te system ke tao i aon te bwakamwane are te IFMIS. Ke tao e na iai te reitaki i marenan te platform aei ma te IFMIS ke tao tera raoi aron are e a bon nang bebete riki. Bwa ko aki manga nakon tao te finance ke tao te accounting n tabo teuana bwa te tabo are ko raoi ko karaoa naba, ko kanoa am form, ao ko anganaki bwa ti kabwaka naba boona, ao e a reke naba te bwai anne mairoum. Ko aki manga kitanna nakon te tabo teuana. Ke ngkana arona bwa iai te kantaninga bwa e na iai te reitaki i marenan te platform aei ao te IFMIS are ibukin te bwakamwane. Ao I taku bwa e na rangi ni bebete. I uringa ngkoa kanga iai te kantaninga aei n ririki aika nako ngai iai ngkoa te system naba are e karaoaki te PBAM. Aei are kanga a reitaki naba taian tabo ni bwakamwane iroun ana tabo te tautaeka. E te kantaninga ngkoa bwa ngkana ngke iai tao n aekakin aei, ke tao n aekakin tao iai ko a tia ni katuaeaki bwa ko rebwerebwenakea am helmet ke ao tao ngkana ko mena i Bonriki, ko a tii nakon naba te tabo are e kaan ma ngke, are tao n aekakin tao te Ministry of Health iai ana account ikekei, ko a tii nako naba ni kabwaka ikekei, ao are bon iai te code are e na bon kaotaki bwa antai te mwane nakon te tabo ni mwakuri ra anne. Ao kanga aei te kantaninga, ao ngkana arona bwa e na reke naba aei, ao are e nang reke bwa te kabonganaan te waaki, te rabakau aika boou. Ao I taku bwa te IFMIS e nang tamaroa bwa akea naba tera, butakin te BV n akea ma tao tera biriakinan te LPO bwa are a bane naba ni karaoaki rinanon te system. Ao tao aei iai taina ngkai. Ma ngkana arona bwa e na kona naba n iai te reitaki i marenan te platform aei ao te IFMIS, bwa ko na karekea am passport ao ko waera ke tao riki, tao ngaira riki ara botannaomata i aon ara abamwakoro. Akea manga te, e a bon mena naba n te tabo teuana. Ke tao ko karaoia maia ao tao ko na kaboa rinanon te naan bwakamwane ngkai ake ko kona ni kabongana n te rabakau ae boou tao te internet banking ke. Kanga ikanne te naan, kanga ara maroro ae ti kataia n tara te kantaninga aei, ao ti nang boutoka te kantaninga ae ngaia e anaaki iai te bira aei. Bwa kanakoraoan riki karaoan tibwangan te tautaeka ao karokoana nakoia aomata n taabo are tao e na nang kanganga riki rokoia. A nang aki nang kakamwakuri bwa a nako naba n tabo are a kaan ma ngaia, ao te kantaninga ao a kona naba ni karaoia iai. Kanga anne ngkana arona bwa e na kona n te aekan platform aei e na reke n aekakina anne, I taku bwa e na nang tamaroa riki aron buokaia ara botannaomata. Ia, ngkanne I bon tarakin tibwangan ana aobiti te Minita are te DTO, te Digital Transformation Office. Ti tuai ataia bwa iraman kaain ana aobiti te Minita aei bwa ngkai e nang tiraua tibwangana ae ti a tia n noria i aan ara tua ake ti a tia ni kabati, bira are ti a tia ni kabati are a riki n tua ngkai. Ao ai manga te bira aei, e na manga korakora naba tibwangaia. bwa tiaki ti katean tao tera, aikai kainibaire bwa ana bureitiman naba. A riki naba bureitiman bwa a na taraia bwa a na karaoaki kakoroaki inanon te tua. A na akea, e na kabongana buaka te nang rongorongo are kanga e na karekea man tao te reitaki aei, te platform ke te mwaneaba aei. E nang korakora tibwa ngaia, ao ngaia ti teimatoa n titiraki bwa e uara ngkai ana aobiti te Minita aei. Ao aei teuana te aobiti ae ti rangi ni boutoka aron kamarurungana bwa e nang korakora tibwangana bwa e nang kakawaki ao riki ibukin kamanoan te nang rongorongo. Bwa ngkana e aki kona n reke tai n tararua aron te reitaki inanon te platform aei, ao tao e a bon manga, e a kabonganaki buaka ke e a kare, e iai te data breach ke tao e a aikoa ira tuan te kamanoan rongorongon te aomata. Ngkanne tao te tabeaianga ae na kona n reke. Ngaia are ngaira ti taraia bwa e a kakawaki tibwangan te aobiti aei, ao e na riai ni katoa mauaki tao mwaitiia kaaina, taan rabakau riki ke, ao tao bwai ni mwakuri ma tera are a na kainnanoia. Tao aei teuana te kabanemwane ae ngaira ti na nang boutokaia, ngkai ti nang boutoka ana waaki te tautaeka iaon kanakoraoan tao aron karaoan tibwangana n te botannaomata, kabonganaan te rabakau ae boou. Tao bwa ikanne kanoan ara maroro te Speaker, ti a tia ni katikaraoa n maroroakina kanoan ana bira te tautaeka aei. Ao rarabwa naba te kabwarabwara nakoia naba taan tei iaon aei, bwa ikai kanga a bon rangi n, kanga n tabetai te rabakau ae onoti, ko aki ota ni kanoana. I taku bwa a na kabwarabwara naba te Minita ae nang ibuobuoki. Tao te Tamnei ngkai e a tei i matara ao tao te kantaninga bwa e a reke naba irouia ara botannaomata ae taekan waaki aei. Te kantaninga bwa e na rangi n nakoraoi. Ao ngaia anne ti tangiran bwa e uara te digital infrastructure are e taekinna te Minita ke tao ibukin ana aobiti ibukiia ana rabwata te tautaeka ake a na irekereke ma aei, ke a riai naba n tamaroa naba ao ni mano naba aia system. Ao riki te reitaki nako aon aba, e uara ngkanne aron te reitaki, ngkana arona bwa e na rangi n ibuobuoki riki nakoia ara koraki iaon ara abamwakoro ake a na aki toki n roko i Tarawa ibukin karaoan tera are a kainnanoaki mairouia ke a kainnanoia, a na riai moa ni kiba nako Tarawa. Bon te kabanemwane ao tera, e rangi n rawata te tai ae a na aki mairouia. Ke tao aei, e rabwa te Minita, e rabwa te tautaeka n ana bira aei, bwa tao aei e nang ibuobuoki kanganga ikanne. Ao tao n taai aika a na roko tao e nang moanna n akea te titiraki iaon te kanganga are ti a nang maan ara aomata iaon Tarawa bwa are a tangiraki bwa a na karaoa arei ao a ti roko naba ngkana e nang boo aia tai ni kiba. Tao aei ti nora te Tamnei ae Nang Tamaroa aei, ti karabwarabwa riki n aron te mwakuri ae e a tia ni karaoaki ke ma reitan aei kanoan te Digital Government Act are e katean raoi tera, ae tao ti arana bwa te mwaneaba, te platform aei. Ti katekeraoa te Minita ma kaain ana team, ana manatia ane e na tararuaia ma te director ma kaain te DTO. Ao ke a na rabwata nako te tautaeka are iai tibwangaia are te naan base registries are taan kawakin rongorongo. Ke ti teimatoa ni bubuti ao akea ara nanououa bwa a na moan kabanea korakoraia ni kamanoi rongorongo aikai ao n taraia bwa a na kamanenaaki raoi ao a na aki kona n reke irouia ake a aki kariaiakaki bwa a na riai n reke irouia. Taeka aikai, ti boutoka moan warekan te bira, te Speaker. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. I nora ana taura te tia tei temanna ae karineaki mai Beru, te Honourable Ngirani Iuta. Tia tei. Ko rabwa te Speaker, ngkai au moan teirake n taetae n te bong aei, ao I bon reitan bwanaan ni kamauri nakoira ngaira ni kabane, iroum te Speaker, Beretitenti ma kaain ana Cabinet, te Leader n te Kaitara, ao bon ngaira taan tei ni kabane. Kam na bane ni mauri. E kakawaki te maroro iaon te bira aio. Aio are ti bon karekea otara iai n te workshop ao ti kaitau nakoia taan mwakuri bwa a otara ngkai. Aio irekerekean bira ake mai mwaina ake a tia aroia. Aio ngkanne kanga iroun ai kabobongana kanga n aron otara. Ao ti kaitau bwa are a bon tia n nako ana kamataata te Minita. Ti kaitau naba nakon te Leader n te Kaitara bwa are a bon tia n taekin ana kaeka nako iai. Ao ngaira naba temanna ae boutoka te bira. Ti kaitau naba ngkai bwa are E bia bete ngkai aron te itoman. Ngke ngkoa ngke ti aonga aron te itoman n taai aika nako ke, ngke e iangoaki rokon te Digicel ao Vodafone. Ao bon rawa, a rawa ni katomaira ni kaineti mai ikai. Ao tangiria bwa ti na nakon toma mai Biti. Ao tangiria bwa ti na bane n toma aron reitakira nako aon taba naba mai Biti. Akea ara gateway. Ao ngkai a bebete bwa are e roko te Starlink. Ao e manga buokia ngkai tera, are te cable arei. Ao manga Tenrio, iaon kawaina Tenrio, tera ngkanne ae kona ni karaoia Tenrio ngkanne ae kakira ngkanne, manga aron ana tomatoma Rio ngkana e roko. Eng. E tabun Rio tao e na launch n te ririki ae na roko nga aron te rongorongo, ke? Eng, Amazon Leo are, ke? Ana low orbit naba te satellite, ke? Ane e na biribiri naba ngkanne n aekakin raoi Starlink. E reke ngkanne bwa ngaia ana competitor. E a nangi nuki ngkanne aron tera, te waaki. Ao ngaira temanna, ngaira tabeman ae ti nangi kantaninga. E nangi rawata naba nanora ni kan karini iango ni katamaroa ngkana ana bwai. Eng, aia tao e na bon taekinaki tabeua. Teuana are ti bon oneakinna te Speaker ngkana ti a kariora ngke e rin te manga katau mwane ibukin tera, te mwane n aki mwakuri. Ao ara kanganga ake ti kabanea ikekei. E ririmwia temanna bwa e na akea, e na akea, e na akea. Eng, eng. Ngai au kantaninga n au koaua n te bira aio, ao e a kona naba n rimwiaki temanna n te tai ae mwaninga, te tai are mwananga iai. Bwa are ngkai ko nakonako n te Air Kiribati, ko na uota am ID. Akea nanon aio bwa ti nora te ID. A aki log in nakon te system. Ma ngkana e a toma nakon te system te kantaninga, ao n te tai are ko na mwananga iai, ao e ataaki naba bwa ko na akea. Eng, ao e aki bane nako te tia tei mai Beru n oki nako Beru. Eng, a bon ataia naba kaain aobiti ni kabane. Eng, are ai anne ngkanne te kantaninga. Ngai ngkoa are I bubuti n tain te workshop, tai araniia naakai bwa a na bubuti aia member, a na boni kariniia naba bwa member. Eng, ai boni kaain naba te tuan. Bwa e bongana aia waaki. Te mwamwananga n te kaibuke ai arona naba e tuai roko ngkai te ID n te kaibuke. Bwa a na riai ni kairoroaki bwa a nang butimwaea naba te ID. Te bwatintia are e na mwananga anganna. E na anaaki ana ID ao e na rokanaki n te system. Ao ai arona naba mai aon aba, ko oki mai aon aba, ao ko na nakea. E na riai naba n iai te system ae bebete. Eng, bwa e na korokoroaki te bwai aio. Bwa e a boni bebete naba nakoia. Eng, n ataaki mwiia taan mwamwananga. Ao riki iroun te MWYSSA, ngai n au koaua e na bon rangi ni bebete. E aki manga tangiraki bwa ko na ribooti ni katoa 20 bongin namwakaina. Ko aki manga tangiraki bwa ko na kanoa te form. A kona naba n ataia bwa ko na akea, ko na akea. Eng, are a roko 10 aoa ikekei. E a bon automatic naba te database ni karinna nako ni kangai, kanakoa ana mwane teuarei nakon te aba arei, bwa are a roko n te abamwakoro arei. Aio e na rangi ni ibuobuoki. Ngkana ko oti nako mai ikai bwa ko na akea, ko nako tinaniku. Aron naba taian kaineti aikai. Eng, are e taekinaki e a toki am mwane. Kaain te MWYSSA a bon ataia naba ngkekei. Ko roko n te immigration, ko present am passport, ao e taonaki te bwati nako 20. Are a roko i Biti ke, are a tia n nako Biti. Ao e a bon tebo naba te system ni kangai, are a roko i Biti teuarei n te bong aio, ke neierei n te bong aio. Anne kanga te kantaninga iai. Ti bon tarataraia bwa are ti kataia naba ni kakabaeranta naba aron otara ao ririmwiakin bwaai aika ririara naba n ara mwakuri n taai aika nako. Ti kataia naba ni bubuti ma taan rabakau ngke ti a roko ni kaira ara workshop bwa iai bwaai tabeua tao a na aki irekereke ma aio n aron aio. Ma are e a roko bwaai te rongorongo. Eng, ai tera ngkanne arona? Bwa are n taai aika nako e na bon angiina ae kam na ataia, iai te un ae karaoaki i Teaoraereke, tiaki uniia ataei, uniia rorobuaka. Ao e bon rangi ni korakora, ke? E bon noraki ae bon te un ae kakamaku. Ao ake i buakon te un arei, ataei. E a tia n roko rongorongona irouia bureitiman ke e tuai? A tuai noria bureitiman ke a tia? Ke? Ai arona ngkoa ara bubuti ikekei, akea ngkana kam aki katauraoa te link. Are ngkana e roraki n te bwai, tera, kam katauraoa ami link man ami aobiti. Ngkai reitia ma ami tua i nanon akana a tia n tauraoi ao te tua akana tabeua ma te exchange are e a tia n taonakina te link. Ke? Ao e a bo te kiribei i Teaoraereke. Bwa are a na kinaaki ubuia ao te takaruaki araia. Ke? Ao ma akea kiari, akea aorete n aoa, akea kanoan matau. Aikanne baika riki. Aikanne baika riki n te tai arei. Ao tera ngkanne aron tibwakina bwa e na riai n ti taonaki te bwatin. Ao are bureitiman ngkai ko tuangiia, e bon iango moa aron am, ke? Katoka te kanganga anne. Bon tabemi bwa kam na katokia. Ke? Bureitiman ngkai a bon iango moa arona bwa aio, ke? Bon ti kakaea moa ngkanne. Aio e riki n nukan te kawai. E public, e violent. E rang bon nang korakorana. Aikanne baika ti kataia ni bubuti, ai tera arona. Ngkana e kona n reke tibwakin aikai inanon kantaninga naba are e a tia n reiti te Leader n te Kaitara, are e a tia naba ni kamatatai te Minita, ke? Ara kantaninga bwa e nangi roko raoi bwaai ni kabane, ke? Ao baike a riki ikekei, ao baike a kona n tau araweaki ikekei. N aron are e karaoaki nakoira n tain te auti n tei, ke? Aikanne a kakiriweira. Ao aikanne naba bwaai ni kakoaua. Ke? A na nang kona n riki bwa bwaai ni kakoaua. E a rangi ngkai ti ongo ngkai bwa e nang waakinaki arona iroun ngkai ti tabu ma e rangi ni bwai. Ke bwa e nang tei te aobiti ae te DTO n aron taekinna. Ao ti tabu ma e nang waaki ngkanne mwakurana. Ao e nang rekereke ma tua ake tabeua are a kaman tia ni wene imwaina. Te cyber crime, baikara riki, cyber security. Ke? Bon te kiriwe iaon te rabakau ae boou, ma barongaana ao tao barakina, ke, n itera ni kabane, ao itera ngkanne aron baike a bon riki, ake a riki real time. Ke, iai tobwakiia ngkanne inanon tua aikai, ke, ngaia are teuana te mwamwananga. Mono ko, e anaaki am idea arin, e a bon roko naba te information real time. E a roko naba, e na riai n roko naba n update ana system ni kabane. Ke, ao e ataakina, e a bebete ngkanne nako tabera. Are ti a kantaningaia bwa te system e a bon up to date naba n te tai ae waekoa. Bon ti iango. MIRA, ke? Kan katamaroana. A bwai ara iango ake a aki reke taan rabakau. Tera ngke a kakaea angana n te bwai. Ke? Ao ngkanne, ke? Ao bon teuana naba taian mai e na kiriaria. E nang rabakau n taetae n Kiribati n ningai te computer. Ke? Ao bon te kakaewe nako. Are tabetai ngkana e manga roko taetae ni matang, kaain buki a ti, ke? A rangi n rawa n are a bairo, a rangi n rawa naba n titiraki ni kangai, e kanga nanon aei, a katan nako naba tera. Bon te mwakuri ae te computer ke te mobile, are ko kona ni karaoia n te mobile. Bon ti te kakaewe nako, e na taetae ni ngai ni Kiribati te computer. Ao anne bon taian local content, taian local a bon kona n anganaki n taetae ni Kiribati, a bebete iai. Ai nanon taina. Mwamwanangan mwaitin te kako are iaon aba ma tera, ke? Ngkai e na update te komete, ti note mwaitin ana raiti inanon baina. Ke? E na tau ibukin abamwakoro akekei. Iai ngkanne are iaon aba ngkanne, e tuai kaokaotia ni kangai tao i Beru, ai ti 300 te baeki. Ai raon naba te bwa. Are angin tai ngkana e manga nang maan, ti a manga bane mai naba n te takarua. E a bane te bwa. E a tere te kako. Ngkana tao n arona bwa a na kona n tobwaaki naba aikanne. E ataaki tao bon taai reke aikai. N tain te rabakau ae boou ae ti mena iai ngkai, a kona n reke rongorongo aikanne te Speaker. Ke, ti ataia a kona n reke rongorongo aikanne n te tai are a boni karaoaki raoi bwaai ni kabane. Ao taian membwa a bon taraaki raoi bwa kanga membwa aika a na bon riai ni karinaki n aki ra, n aki manga tangiraki karinakiia. Tera ngkana e kona ni karaoaki aio man te moan tai, ngkana e tei te aobiti are tabena anne, ke? Bon ti anne ara bubuti, ngai karinanaki naba n aron are te list of SOEs. Ao tao anne naba aikai membwa ae a na riai moa ni kaaina n te tai aio. Ao ngkana e kinikinana, a kona n apply ngkanne ibukin te membership. Bon ti aikanne iango ni katamaroa tabeua, ke? Ngkana ai ibuobuoki, I rangi ni boutoka te bira, kam rabwa ibukin ongorami. E toki moa ikanne. Ko rabwa te tia tei, ana tia maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Abaiang, Honourable Betero Atanibora. Te tia tei. Ko rabwa te Speaker. I kan anga naba au boutoka nakon te Minita ae karineaki n te botaki mwamwananga ao itoman are e uotiaraki n te tai aio te bira ae moan te kakawaki ibukin te katamaroan riki aron te, ao kamanoan aron te reitaki ibukin te kinakin ngke te botannaomata. E koaua te Speaker, e boni mwaiti te kanganga aika a tia n riki n taai aika nako. Tao riki iaon te itera aio ngaia ae bon riai n ni karekeaki kamanoan aron te kinaakin temanna ma temanna. Ao teuana i buakona tao bon koaua, tao kakoaua aio man ana itera kaain te bangke, iai tabeua te taman aomata ake kanga a tia n aekinaki aia account ibukina bwa tao a tia n anga aia information ni kabane n akea te mano teutana are e a tia ni kona ni kamanoaki. Te kantaninga ngkai bwa ngaia e nang tei te rabwata are e na kona ni kamanoi te rongorongo akanne. I taku bwa bon te kakawaki rongorongo akanne bwa bon rongorongon temanna ma temanna. A kakawaki karineakin temanna ma temanna. Ai e taekinna te Minita bwa ti a roko n te digital world, ke ti a roko n te digital age. Ti a roko n te roro are kanga, ai te roro are kanga te maiu ma te bwai n rabakau. Bwaai n reitaki aika a bane ni maiu man taian device. Anne nanona ti tabo ma ti a roko naba n te roro are kanga ti a tomatoma rabwatara ma taian uaea. Ao tao ngkekei ngkoa ti kona ni kabongana, ti kakabongana ngkoa te reitaki n te CB. Ao inanon te maroro inanon te CB ao e kona naba n ongo are am maroro ake kanga iai ake a kona naba n nako am maroro, ao ko manga tuanga are ti a nako n te aba, ti a karabwaia riki tao nakon are te aba. Ma ngkai I a kataia bwa iai rabwatan ngkai te CB ke ai kan akea. Karokoa ma oneaki mwiina nakon te tareboon are bon te tareboon are n te auti. Ao ke bwa e uotaki ni karokoa ke I aki kukurei raoi te Speaker. Bwa ngke Form 7 i St. Louis ao ngaira raoi ti moan advertise raoi tareboon are kanga e taotaonaki arei. Ao oreaki tamneira, e bwa moan rokona raoi ngkanne. Ngai ngkanne ma te kiraka are n te TOC. Ao oreaki tamneira, ao ngkoa kanga ti tareboon are ngkoa kanga ti ke. E tareboon man te itera arei, ao kanga tareboon ake kanga te nang toia ke. E teimatoa ngkai naba ni kabongana te tia tei mai Marakei, I kabwara au bure ngkai I atonga ara moan ata, ke? Kanga bon te kaoti akanne a bon teimatoa ibukin te roro ni kawai. Ai akanne kaotakin, uotakin baika boou ni karokoa ti a manga roko n te roro are te tareboon ake kanga aranaki bwa te vito. Ngkai a bon nang rianako riki aron bwaai n reitaki. Ma au titiraki n te reitaki aio, e uara ngkanne ma tao tararuaan ana itera rikiraken natim? Iai nanona iai ke tao e na raoiroi, e na waekoa n raoiroi ana reirei ke e na waekoa ni bua naba ana reirei? Iai te itera are e na kona ni contribute naba nakon ae na kerikaaki aron te kabonganaakina aio, tao ni kona n te tautaeka are e na ti rokani te naan tai tabeua ake a aki rangi n riai n reitaki iai te koraki ake iroura ake a uarereke. Iai te rabakau anne ngkai ae e karineaki inanon te tua aio are e na kona naba te karo tao ni control-ia aia mena natina. Bwa tera ngke ko kamaiua, ko kona n taina ana tai natim bwa e na toki. E na toki kabonganaakin te bwai anne ibukin te, bwa ngkana ti noria tao te wifi. Ao ko a bon noria naba ataei ake a ibetutu nako iai. Ngkana ko roko i Teanereke are i aan te Fair Price are man te itera are ikai. Ao bukin tera are e nang ibetutu ataei n te tabo anne bwa a kabongana te wifi. Ao a bon tiku n ataei akanne karokoa te 2, te 3. Ao imwina tao a manga bon iangoi bwaai aika aki raoiroi inanon tikuia ikekei bwa are e nang are a bon access nakon bwaai aika a kamimi ao a bon rin nako naba n te naan aoreti aika a kamimi. Ngaia are ti kan butiia naba te tautaeka bwa tao e aki ti kamanoa aron tao nanon temanna ma temanna ma e na riai naba n tararua aron kamanoan moan kuneakin te rabakau anne iroun tao te rikirake. Bwa anne moan te kakawaki te tia babaire n te bwai, te rabakau aio ngkai e a noria te minita are tabena aio. Ao ti kamoamoa nakoina. Ti kamoamoa nakoina bwa e kona n nora aio bwa e kakawaki bwa e na aki bua. Ao e mwanenea naba are kanga tao te karineakin te bong ni bung ma tao te baikara riki ma baikara ke ko na kona n rang access ao tao ko a kona naba, ko aki bane n roko n te aobiti. Ma ko a kona naba n inquire bon man ikekei ao e a kaoti naba nakoim. Ao anne e rangi n sound, e rangi n tamaroa. Ma te titiraki ngkanne teuana te tia babaire. E a kangameke arom are tao te I-Kiribati are ko bungi n tinanikun Kiribati. Ao ko nako tao ko mwakuri, tao ko kinuanikai ke tao ko aera, ao ko kabu. Ko na kanga ngkanne ni makarina ana bong ni bung natim ngkana arona bwa ko mena ikekei ao natim o kariki ma kaain te aba teuana. Bwa are iai anne ara tua are tao te mwaane e boni kona n mate n riki bwa bon te I-Kiribati ma te aine ngkanne anne iai teutana te kanganga bwa iai tabeman kaain Kiribati ae a nang kan oki ma natiia ae uarereke ma e aki kona n reke ana passport ibukin te mwananga bwa e aki kariaiakaki bwa e aki kinaaki te I-Kiribati bwa tamana tiaki te I-Kiribati ma tinana te I-Kiribati. Ao tao a tia n roroko ana koraki n te immigration n tuatua. Ma aikanne kangangaki n rongorongo ni katabetabean te bira aio bwa tera anganga ni katamaroa n te aro bwa a na kona n nang nakoraoi ni kamanoan te aomata are e kamanoaki kinaakina. Ao e aki tii kamanoaki kinaakina, e kamanoaki naba ma ni kuneakin te iango aio, te rabakau aio irouna ngke te rikirake are tao te tei, ataein te reirei. Bwa ti ataia ngkai ataein te reirei a rangi ni bwakuaku. Ti ongoia ngke ngkai ti moan kabongana ara Starlink inanon ara auti ke. Ao ti kabongana ao inanon tao ti 2 te wiki ao a bane naba ni bwakuaku aomata bwa ngaia te scan. Ko na kanga ngkanne ni kamanoko man taekaki akanne? Bwa I kara riki bwaai ake ko na kona ni mano man te itera akanne bwa ngkai ti tebo ma a ngkai rin nako te rin nako. Ao ti kan ata riki aron te anga ni kabwarabwara ae ti na kona n rang ni korakora riki otara iai n te tai aio bwa ti ataia bwa e mwaiti te kanganga ae kona ngkai n reke n te tai aio bwa are e bon aio, ai bon tiaki kanoan te taneiai are kanga ko taneiai ngkoa iai. E taku teuana te karaki, ana karaki temanna ngkoa au tia reirei. Tao aio kaain Samoa, e a tia ni motiaoa. Ao inanon ana ririki teuare William Shakespeare, ao e ti kakabongana ana spec. Ao e teke i bwainina. Bukin tera? Akea ana entertainment bwa e ti te wareware naba. Te wareware ao te koroboki, te wareware ao te koroboki. Ririki ake imwina, e a roko te century are imwina, ao e a kerake te spec arei. N riki bwa tera? E a wareware, ao e kona ni mataku ma te TV. Manga roko te century are imwina, ao e a anaaki te spec arei, ao e a riki bwa te bag sunglass. Anne kanga kai konakan ikanne te tibwangan te karo. Bwa e mena ngkanne ia te karo n te tai aio, te new technology aio. Bwa te karo are e nang tabe ni Facebook. Tinana e nang tabe ni Facebook. Ao te tei ae e nang tabe n tamnei n baika aki raoiroi. Ai are ti kan bubutiia naba te Minita are tabena aio bwa tera angan kamanomano n itera aikai bwa a na aki naba rotaki ara generation riki akana imwira. Bwa ti ataia bwa te bira moan te tamaroa, ti ataia te bira moan te kakawaki. Ao e rabwa te Minita, ti anga ara boutoka ae moan te tamaroa ngkai e rangi n roko raoi am mwamwira, e rangi n tamaroa. Tao ibukina ko bon rabakau naba n anene ngaia ae reke aio. Ngaia ae ti karabwako te Minita ae ko karineaki n te botaki n mwamwananga ma te reitaki ao ara kantaninga bwa e tangi raoi kunam, e mwai raoi am kuka ao e ure uean am bwanana. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ao ngkai tara te tai ae boni kaniboa aua, I a kamotirawa moa te auti, ti a manga waaki ngkana ti karairaki. Ao I a motirawa moa te auti. tia maroro are imwina, te Minita ibukin te Aono n Raina, Honourable Mikarite Temari. Te Minita. Ko a tatarika, ko a taku ma uea, Honourable Speaker, I kakawaki n au tai bwa N na bwaka n taai aio bwa ti na maroro n tamaroan ana bira te tautaeka are e uotiaraki te Minita n te Communication. Bwa e aonga n riki bwa te bira ao te tua ibukin Kiribati nakon taai aika a na roko. Tao ti a kaitaua moa te Leader ao te kaitara ngkai a kona ni boutoka te bira aio, te onoonoia. Are kanga I a kaman tataekinna kanga n au taetae ni burabeti. Ngkai ara bira ke ara onoono e a kona n totokoaki irouia kaain te kaitara bwa e a bon kakariaia. Kanga I man tereia n teina anne. Ao e rabwa te boutoka. Bon anne ngkai teina bwa ti a taraia bwa ngaia e a boni mena kanga kabwaian Kiribati inanon ana kakamwakuri ao ana taratara Tobwaan Kiribati Party ae kabuta ngkai te tautaeka. Kanga anne ngkai I norana ao tarana. Ao ngai naba ngkai I taraia naba ngai n tarana are ara taratara ngaira kaain te itera mainiku ao ti nora te tautaeka aio bwa e boni kakamwakuri ni kakaea anga ae na noraki Kiribati, e na buraieta ao na boibuako Kiribati inanon tarina ao mwaanena n te Betebeke ao ni kinaaki naba n te aonnaba. Tao bwa te bira aio e anganira te kantaninga are kangai: kanoan te KV20 ke Kiribati nakon te ingabong man te bira naba aio ngkana e riki bwa te tua ao e na bon rangi n tamaroa ana service te tautaeka ni Kiribati mai iai. Ngkana ti tara ngkoa Kiribati ngkoa, ti tara man te kemwanin aomata Kiribati ao iai te kuna are kam ururinga are te wireless e karina rokona. Akea te wireless ngkai. Ti a manga roko n te tareboon, e aki rikaaki tangiran te tareboon are ko dial, ko nambwa ao ko atomaki. Ngkai ti a roko n te mobile. Ti a roko naba n te tai ae e a bebete kanga te TV. Ko kona n nora tamnein te aonnaba ni mataku naba iai rinanon rabakau aika boou n taai aikai. Nanona ti taraana bwa e rikirake te rabakau, e rikirake te wanawana iroun te nati ni Kiribati. Ao man wanawana a kona ni bita Kiribati bon te kabwaia nakon taai aika a na roko. I a karabwa ana mwakuri ana tia rabakau kaain te communication ni kibara te iango ae tamaroa aio. Bwa bon aio raoi te rabakau ae kakawaki, Honourable Speaker, ae kamaiura ae ko rin nako n te mataroa teuana ao ko otinako naba man te mataroa teuana, tao ti 10 te miniti ke tao te itera n aoa, ao e a tia naba are ko kantaningaia. Anne ae moan te kamaiureirei. Ao I taraia bwa aio kawaina nako iai. Kanga ti taraia ni kangai, Honourable Speaker, Kiritimati, tao ti a katea te katoto teuana. Ngkana ko na apply ngkoa am lease ao iai te komete i Kiritimati, ao ngkana e kabwataki ao e waeremwe bwa e na kabwatia Tarawa. E oki nako Tarawa. E maan te namwakaina ake e kona n ririki. Ke? Ao e noraki ngkanne te service ae aki raoiroi. Ke? Ti a karabwa ngkai aio, ngkana e bia riki aio ao akea au nanououa bwa e na rangi n tatamaroa te reitaki ma te aono ni mainiku. Aio te rabakau ae kainnanoaki ibukin Kiribati nakon taai aika a na roko. Riki ngaira kanga ti taraaki ngkoa bwa naake a maeka n te itera mainiku, tao ti kona ni kangai Teraina, Tabuaeran, Kiritimati, Kanton, ao ngkoa ti nangi raroa kinokino. Ma I taku bwa man te rabakau aio ao e na kona riki ni kauarerekea te taratara bwa a aki raroa aba aikai ao a kona ni buokaki n te tai naba are a kainnano naba iai ao e a tobwaki naba iai kainnanoia. Honourable Speaker, I teimatoa ngai man te aono ni mainiku ni bwaraea are te bwai are te slow mint. Buokakin te botannaomata. Ke e nang au karekean buokan naba te aomata n te aono ni mainiku n te tai ae waekoa. Karekean ana passport, karekean raana riki, ke? E nang kanganga ao a rotaki kaain te itera mainiku. Ti noria bwa kanga aki moan bwaiaki inanon te mwakuri. E kiriaria, a bwarananoia. Ao angin te tai, ko kona ni kakoaua Speaker bwa a manga nako mai ni mwemwe. aia kanganga ao aia kainnano kaain te aono ni mainiku irouia aia tia tei aoa ibukin ae waeremwe te itoman nakoia. Ma rinanon te rabakau ae boou aio ao e koaua bwa kanga e a rin rongorongoia. Ao I taku bwa e na nangi waekoa n reke naba buokaia n te tai ae waekoa. I mataikina naba te rongorongo are kangai ko rin nako ni karekea am passport ngkai ao e a tia naba. Ko otinako naba bwa e a reke. Anne te rabakau ae ti kainnanoia ao e tangiria te nati ni Kiribati ngkai ao nakon taai aika a na roko. Ai bon tikiraoi anne, Speaker. Ao ngkoa ko roko ao ko manga nakoaki, ko nako n te kambana teuana. E a mena ia ana service te tautaeka ae na tobwa raoi nanon te botannaomata? Ma ti kakoaua ngkai ni kabutan te tautaeka aio irouia kaain Tobwaan Kiribati rinanon te tautaeka aio, ao I taku bwa a aki baria raoi. Ao I taku bwa e aki nanououa titeboa rareke ma kaain Kiribati bwa te tautaeka aio e bon tobwa raoi kainanon te botannaomata. Ao ngai temanna ae I kakaitau iai. Ai are ti na karabwa te nati ni Kiribati ngkai ae iai wanawanana ao iai rabakauna n reitaki ma communication ao n reitaki ma te AG's office. Kibaria, kibaria bwa ti kainnanoa te aekaki n rabakau aio bwa e aonga n teuataki i aon Kiribati mai Makin nako Arorae, Banaba ao te aono ni mainiku. Ngkana kam tarai ngkai abara n te aono ni mainiku, Speaker, a kanganga aroia ao bon teimatoa n rotaki te nati ni Kiribati i aon aban te aono ni mainiku. Ao i aon aba i aon karikirake e waeremweremwe naba bwa e tuai roko raoi i aon te tamnei ae raoiroi. Ti kakoaua ngkai bwa iai iroun te finance ae te FMIS e nang tikiraoi te bwai anne. Ao anne naba ana kakamwakuri te tautaeka ae ngkai ni kibaria n noria bwa e na taraaki te aono ni mainiku bwa te aba ae aki nang raroa nako. Ai bon te aba ae a boni kaan ma ngaira ke a kaan ma te headquarter ae Tarawa. I kaitaua riki, iai ara iango ao taratara bwa ti na karika Kiritimati bwa te aba ni kabotoa nakon taai aika a na roko. Ao e teimatoa ni campaign, Honourable Speaker, bwa bon ti aio te anga ae na kona n rikirake Kiritimati ao ni maiureirei Kiribati ngkana ti bane n tarai abara aikai bwa te aba raoi ni kabotoa. Ao I ata teuana mai iai bwa te rabakau ae ngkai aio ae reke bwa te bira, ae nangi reke bwa te tua. Ao I kakoaua raoi bwa bon aio naba raoi kingin te rikirake n tarakin aba aika n te itera mainiku bwa kaubwaian Kiribati nakon taai aika a na roko. Honourable Speaker, iai taian capacity ke e rawata kaubwain aban te Itenaberu ao angan rekeia man te aeka naba n rabakau aio n te tai ae waekoa. Are I karabwa kanoan te kakae ao I karabwa kanoan te bira ae uotaki rake aio bwa I taku bwa e na boni bita Kiribati nakon te toronibwai nakon taai aika a na roko. Akea ara nanououa iai. Ao I bae n taratara 40 tabun te ririki ma ngke ti inaomata ni karokoa ngkai, ao I bon nora te bitaki ma ngke moan tautaeka TKP bwa moan te birimwaaka. E rangi birimwaaka kabwaian Kiribati ma ngke e a tautaeka TKP ni karokoa ngkai. Ti 10 te ririki. I nora kanoan te kakamwakuri inanon 10 te ririki bwa e boni bita Kiribati nakon te kabwaia. Ao aio naba teuana ae ti kakoaua iai, akea te nimatutu. Tiaki matu ao tiaki too ao tiaki maaka te kanganga. Antai ae maaku? Ane na boni maaku. Ma te bwai ae kakawaki, ti na tara kabwaian Kiribati nakon taai aika a na roko, Speaker. Ao ngkai I rinea te itera mainiku bwa abau, aban te tautaeka n namaakaia ni buokia ni karikirakea, ao ngai temanna I rangi ni boutoka te aekaki ni bira aio. Ao bia boni katuruturua raoi te Minita ana tia n rabakau n aki katuka te aono ni mainiku n te rabakau aio. Tiaki nanona bwa ti a tabekia ikai, ti a mwaneweia bwa a na kabwaia naba kaain te aono ni mainiku mani mwakuriana. Ao ngaia e waeremwe. E waeremwe. E baenikai. A manga beti kakaraki bwa e waeremwe bwawa arei, bwa e waeremwe bwawa arei. E bia bwaati ao e a boni kibaraki naba Speaker. Teuana te katoto, Kiritimati ae moan roko irouna te cable. Bon te moan aba i aon Kiribati karokoan te cable i aon Kiritimati. Tera ae riki? E buki cost ao balance. E tuai kanga kakamwakuri n toma nakon taabo ake ti kaninou, nakon reirei, nakon tamaroan wanikiba, nakon tein ministry. Ti anganaki te rongorongo are ngkana e roko ikai ao kam a kona n tamnei, kam a kona n download. I bon tia ngkoa te Speaker, ana moan tia Tarawa ao e tuai roko iai te cable. Ma e nang kamaiua ana rongorongo ae kangai akea natiu ibuki. Ao ti na teimatoa ngaira kaain te aono ni Mainiku n tatakarua bwa e a bia taetae ao kakoroa bukina. Tera are karikaki i aon Tarawa, i aon Kiribati, karikia naba i aon Kiritimati, Tabuaeran, Teraina ao Kanton. E bia noraki anne. I kakakoaua n namakinna bwa e nangi bati te iango ma kanoan te iango. Ko a mwaninga taekan te itera Mainiku. Ma e bia aki mwaninga ni kanoan te bira aio. E bia turuturu naba n rin nako i nanona bwa e anga tibwan te itera Mainiku ao bon anganna. E anganna ae ti bon nora naba aban te tautaeka arei n rinanon KV20 ao TKP bwa bon ngaia ae na nikira te kabwaia nakon Kiribati nakon taai aika a na roko. Tiaki abaia naake a maeka i aon te aono ni Mainiku, Kiritimati, Tabuaeran, Teraina ma Kanton, aban te I-Kiribati. Ma ti na riki ngaira ake ti maeka i aona, taan katikiraoia, taan tobwaia ao taan karikirakea. Are I karabwa kanoan te bira aio mairoun tariu man te Communication. Ti kainnanoa te aekaki n rabakau aio. E kainnanoia Kiribati, e kainnanoia te nati ni Kiribati ni kabuta Kiribati ni kabane. Ao e kainnanoaki naba mai Makin nako Arorae, Banaba, ao te aono ni Mainiku ao te aono n Raina. Are e kakawaki ti na anga ara maroro ni boutokaia, ti nangi boutokaia. N akea waewaena n aekan ae taku te rita, e tonu ao e mataiakina te bira aio bwa e nora kabwaian Kiribati iai. Ao ngaira kaain te nati n te aono ni Mainiku ti boutokaia naba bwa e bia noraki naba kanoan te bira aio bwa e na aki katukaki te aono ni Mainiku bwa e na rin nako. I kakoaua bwa e kanikan te tautaeka i aon ana babaire ao e tunu n taai nako. Ma ti kakoaua n taai nako bwa e kona ni waeremwe irouia taani mwakuria. Ana babaire te tautaeka e boni kanikan n akea waewaena bwa e itiaki ao e tonu kabutan Kiribati rinanon te KV20. E tao ti na kaewe nakoia naba taani mwakuri bwa boni kingin te kabwaia ngkami are kam mwakuria. Bwa ngkana kam aki mwakuria ke kam bon ti iangoingkami i aon ikai, ao a kawa ngkanne te nati ni Kiribati n te aono ni Mainiku. Ao kai ti katikua naba, ti atonga te itera Mainiku bwa abara ni karianako ao reke bwa e riai ni kibaraki n te tai naba ae waaki ao n aki katukaki, n aki taraaki bwa e na bwai rimwi. Kanga I teimatoa n nanobuia aio Speaker, bwa I bon namakina raoi te koaua ni koaua. A na namakin naba raoi te tautaeka aio are I boutokaia. A na namakin au tia kairiri. A na namakin kaain TKP bwa taraan Mainiku ao ni karikirakeaki boni ngaia kabwaian Kiribati nakon te roro teuana ma teuana ma teuana nakon taai aika a na roko. Are e rabwa kanoan te bira aei. I nangi boutokaia ao N na kabanea au korakora iai ni boutokaia n ara anga ngaira kaain te aono ni Mainiku. E aonga n tonu raoi ao e namakinaki te rikirake ao te kabwaia nakon Kiribati nakon taai aika a na roko. E rabwa Honourable Speaker, e uarereke au maroro i aon te bira aio ao I a uotabwanaia te nati n te aono ni Mainiku ni kaitaua te Minita are Tebekiaraki bwa ti boni kainnanoia raoi. Ti kainnanoa te rabakau aio ao ti noria bwa e bon tonu i aon ana atinikana ao e riai ni kibaraki, ni kabwataki ao ni kamwakuraki n aban Kiribati ni kabane n akea ae katukaki iai. Man au maroro ae uarereke Speaker, Honourable Speaker, ao I a motika mai ikai, akana iai tao buren te maroro, tibanakona, kerana ae boni kanoan au maroro ni bwaka nanou n te bira aio n taraia te nati ni Kiribati aika a na mena n te aono ni Mainiku nakon taai aika a na roko bwa au namakin a na kabwaia ao a na toronibwai man kabwatan te bira aio. I a toki ikai, ao I a anganiko Honourable Speaker ao Kiribati ni kabane aika ongora bwanaau, ana bau abara ae Kiribati are te mauri, te raoi ao te tabomoa. Ao ko rabwa Honourable Speaker, ao I toki ikai. Ko rabwa te Minita. Ara tia maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Marakei, Honourable Moannata Ientaake. Tia tei. Bon rabwa Speaker, bati n rabwa ngkai I a manga anganai te tai aio, I karabwa bwa I kan maroro naba iaon te bira aio. Ao I taku bwa N na moan kaukau maroro ma te karabwarabwa nakoia kaain ana tabo ni mwakuri te Minita are e tabeka te bira n te tai aio. Moira riki ana technical advisors aike a tia ni buoka aron te bira aio ni kabobonga. Ao ai bon te karabwarabwa naba nakoia n aia tai a manga nako mai n tekateka irekereke ni kataia nako are n ibuobuoki iaon te bira aio. Antai bati n rabwa. Ai a moana ngkanne te Speaker, bon anga te karabwarabwa n te bira aio, bwa te bira aio teuana mai buakon bira aika a tia n noraki n aba i tinaniku. Ao ngkana ko tara te aba ae Singapore, ao aio teuana bon titebo raoi contain raoi ara tua ma ana tua ae e kateaki n te tai aei. Ao ngaia ma UK. Ao I taku bwa te aba aika a kuri n roko raoi tein ara tua ma ngaia, ko ataia naba bon aba aika a bon rangi n toronibwai. Ao aba naba aika a rangi ni matoatoa aron te niniakin nakon aia tata n aia tabo are a mena iai. Ao I rang karabwarabwa ngkai e reke te tua aio bwa te bwai ae aki nako arei, e kakaraoaki ikai. E kakaraoaki iai, e rangi n toka ngkai rongorongo aike kanga tao a tangiria te botannaomata ni kan ataia, ao tao a nang karekeaki iai tao te tabo are a na kona ni katukaki rongorongo aikai bwa a na kona n reke irouia n te tai ae a kan access nako iai ke. Ma te bwai ae rang kakawaki riki tia babaire, tao bon ibukin te rangko aio, te kateana. Ti ataia bwa e kateaki te bira aio ibukina bwa e rangko arei, e na kataaki ni karaoiroaki riki te service. Anne kanga teuana bon boton kateana ke. Ana boto n iango, e na kataaki ni karaoiroaki te service. Bwa ko ataia ngkekei tibura ngaira ke. Ibukin aia bunginibung ara kara ke. A manga aki reke aia mwane. Ti manga kanga ni kanakoa aia mwane nakon aikanne. Ao I taku bwa anne bukin katean aekan service aikai nakon te botannaomata. Bwa e na raoiroi riki aron karaoan te mwakuri inanon te tautaeka. Ao ngkana arona bwa te koaua bwa e nang bwainaki iaon Kiribati, I taku ngai bwa e rangko arei, e nang roko n te aekakin standard are kanga ti aki toki n tariai ngkana ti mwananga. A karokoa ao ti anga naba, a mena am passport, ao e mena, ao e a tia, e stamp-anaki nako, ko aki manga katateaki. Bwa tera bukin rokom? Ko na roko man tai ke tao man rokom. A bane naba n noraki man te immigration ke ko roko iaon te rangko arei man te wanikiba. Ko a tia naba, ko teitei, ko tii taraaki, ni katara matam nakon te bwai anne. Ko aine matam nako, e reke tamneim, ao a taraiko naba, okay. Ko aekan service aikanne, ao ngkana ko roko i tinaniku, ao aomata e onrake. Ke, tiaki te bwai are kanga ko na tei ao tao ti ngke. Tao a kan reke irabubua te aomata. Ma e nang baiti aron buokaia. A nang baiti naba aron te kanga te otinako man te rangko arei, taabo aikai. Ao I taku ngai bwa aekan service aikai aika ti nori bwa e rangko arei, e na reke nakon Kiribati ngkana arona bwa e roko raoi te rangko arei, te service aei. Tiaki naba ti ngaia, I taku bwa te bwai naba ae kakawaki, kanga aron kamanoan te service aio. Bwa ko bon ataia tia babaire, e rangi n rawata ngkai kanga aomata aika a nang bwakuaku. Ae a kona n rangko arei, n rin nakon naba te program aio, ni manga kataia bwa e na manga reke bwa te mangaongao nakoira. Ara kantaninga bwa e na matoa aron rineakin te program aio, e na aki kona n reke n aki akaka, e na barongaaki raoi bwa antai ae na reke nakoina. N te aro bwa e na kona n rangko arei, n reke n te tai ae riai, n akea naba manga te kanganga nakon taian tata ke taian rongorongo aike a tia ni karinaki nakon te tata aio, ke tao te service ae e offer n te tai aio te tautaeka. Ngaia I taku ngai bwa aikanne bwaai e nang kakawaki, taian bwai aika a na riai ni karaoaki, riai ni karaoaki ni kabane ni kaineti ma aron ara tua ae ti karaoia, riai naba ni karaoaki ni kaineti ma aron te bwai are ti aki tangiria bwa e na riki nakoia ara botannaomata n tokin tai. Ao I kakoaua n aron te maroro ae e a tia n taekinaki n aron tia tei ae e a tia n taekinna mai Beru, e nang kakawaki bwa e nang arei ko aki kainnano. Ngaira naba taan tei ti kainnano naba iai. Bwa are e nang rawata te Te koraki aika a aki bwaka aia mwane. Ti a manga moan uneakinna n aron naba ngke ti taekinna ngke ingabong ke, ti karabwarabwa iai. Manga arona bwa e rangi n reke te aeka aio ae Baiti. Aron anaakin rongorongon te aomata. Ao e na taekin mena bwa e mena ia. Ao e na karaoaki ana mwane ni kabane reke e tangiraki. Ao e a noraki naba inanon ti aon te computer i mataia taan mwakuri. A bon kona ni kangai, okay. E a tia n nako ana mwane. Anne te rang arei, te service ae ti taku bwa ti kona ni karabwarabwa iai. Bwa ngkana e kona n roko Kiribati n aekakin anne, ko ataia naba. E aki mani kangare n tai aio te rabakau ake tao te tua ae manga uotaki nakoira n tai aei. Ti nang karabwaia taan rabakau n aron aia waaki ae karaoia ngkai. Ti karabwaia naba naake kanga a tia n anga te advice nakoia ara tabo ni mwakuri aio. I nang kukurei naba ngkai kanga e tara te tua aio ao kan e irekereke ma kanga taabo aika a nang kinaaki n te aonnaba. Bwa e irekereke ara tua aio ma aekakin naba tuaia aba aika Singapore ma United Kingdom ke England n tai aio. I rang karabwa ma anne bwaai aika a tia ni karaoaki. I taku bwa e bongana nakoia kaain te botannaomata. Ao I taku bwa e na buoki aroin kainnanoia ni kabane. E toki manga te kainnano n tangitang ibukin tao uruakinan te rongorongo are ko tangiria mairoun temanna ma temanna n aroni ngkai e teirake n na manga bubuti ibukin te mwane ni kara, te mwane n aki mwakuri, te mwane ni mwauku, te mwane n rariki. A bane naba n reke inanon bain temanna ma temanna. Ao a reke naba inanon te tai naba are a tangiraki iai. Ao ti aki manga kainnano ngaira taan tei ni manga tuatua bwa tera te bae riki nakoia ara botannaomata ngkana e a nako arei, a aki reke aia mwane. Bwa n tai naba arei ao a boni kona naba n tuangira bwa ngaia akea, e a tia n nako ana mwane. Ma e a kona n anaia te aomata ane e mena bwa e akea rabwatana bwa e mena i tinaniku. Aekan aikanne kanga bwaai aika ti taku bwa e rang bongana ibukin waakin te tautaeka. Ao I taku bwa e na boni cut naba te cost. Tiaki nakoira, ti nakoira, ma bon nakoia naba aomata n aron aia waaki, bwa are ngaira teuana tabera anne. Inanon ngkai ti bon riki bwa kanga temanna ngkanne kanga te bureitiman ibukin anaakin rongorongo. Te bubuti ae ti na manga uti. Ti a manga taraaki bwa kanga ti a manga rang kakaomataira iai. Man reken taian rongorongo ma bwaai ni kabane are a tangiria te botannaomata irouia taani mwakuri. E na kauarerekea aron ara mwakuri ma aron ara waaki nakoia ara botannaomata ni buokiia bwa are a bon deal naba ma te koraki ake bon tabeia. N na uarereke au maroro te Speaker, ma I taku bwa I nang boutoka te biira aio, ao au kantaninga bwa e na reke teuana kanga aekan aio ao ni manga reitinako riki nakon taai aika a na roko, aekan service aika kanga a nang deal ma aekakin te botannaomata, a ko a roko naba n ti kotekotei taboni baim. Ao e a reke naba te bwai are ko tangiria ma te bubuti, karaua rokani raoi bwaai aikai bwa a na aki reke bwa ngai manga te bwai teuana ae manga reke bwa te kanganga nakon te botannaomata n tokin tai. Man au taeka aikai I anga au karabwarabwa, au katekeraoi ao te mauri, te raoi, te tabomoa i aora ni kabane. Bati n rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ara tia maroro are imwina bon te Minita ibukin te Botaki ni Mwakuri ibukin Kaneweaba, Business, Karaobwai ao Boboti, te Honourable Tangariki Reete. Te Minita. Ko rabwa te Speaker ae ko karineaki, ao tao e kakawaki naba ae ti na anga ara maroro teutana iaon te biira ae nang kakawaki aei. Ao I karaua n iangoia bwa are a bon mwaiti maroro a tia ni kanakoaki tao rongorongo ibukin bongana, kakawakina ibukin tao te nang tata ma baikara ke kabaitia ni mwakuri n irekereke ma aron ngkai ana waaki te tautaeka ibukin te kabwakamwane, karokoan te kabwaia irouia te botannaomata. A mwaiti tangitang te kawai ko kona n nako ibukin beu, te nang wirewire, ko manga oki, ko manga nakon tabo ni bung, ko manga nakea. Ao ngkoa ngkanne te biira ae e uotaki n te tai aei ngkana e riki bwa te tua ao e nang kabebetei bwaai akanne naba ni kabane. Ngai ngkanne I riki n tei bwa kanga ibukina bwa ti a bon tia ni kiba, kanga iai te bwai ae ti karaoia n te weekend ae nako ae bon kaineti raoi ma kanoan te biira aio. Ao anne bukina ae I kan taekinna nakoia kaain te auti n tei bwa te tautaeka I taku bwa e a tia n moan taai ni kakamwakuri ao teuana mai buakon te ministry ae e kibara aio n nora kakawakin manenan aia tarena ae bon ara locals ke ara taan rabakau iaon tao te rabakau aika boou riki bon man te division are man ana tabo te minita ae karineaki ae te TTO ke, ao ngai I nang kakaitau nakoia bwa I nora raoi te bwai are a demonstrate n tain ara retreat i Tarawa Ieta. Ngaia anne bukina ae I boni kan teirake. Ma N na moan taai moa n anga bwanaau ni kakaitau. N na boni kaitau moa nakon te minita are e tabeka te biira aei, reitaki ma naake a tia tao ana taan rabakau bon man ana ministry iaon te tua, ao n reitaki ma ana aobiti te Attorney General ke te OAG's office are bon ngaia tao bon ngaia raoi are oin raoi tabeia karaoan tao rinanoan ara tua bwa bon namoraoi ke a nakoraoi rinanon tera, ni kaea nanon ara tua are Maungatabu. Ngaia are bon bwanaau ni kakaitau nakoia. Ao ngkana e karababa riki te kakaitau nakoia antai, kaain te division are e a tia n anganaki kanga te tabe aei are e centralize n ana aobiti antai, te Minita. Bwa n te weekend ae nako ao ti nako bwa are ngke ngkana ko nora naba te kometi, e rawata naba bwaai aika kainnanoa kanga te aekakin platform aei ke. Teuana mai buakona ae ti kataia ngkai ni karaoia ma kaain te, ke a kataia ni buokira iai antai kaain te communication ke kaain te DO. Bon karekean te online registration irouia ara business. Ao I nang kukurei n taekinna bwa are I a bon noria raoi ngke a demonstrate. Ao e nang rawata te bwai ae karaoia. Ngke a bon kaota aia form arei ao e rawata aron raana, kanoakina ke kanoakin te itera teuana ngaia. Ngaia aia fine out naba ngaia, no need nakoia ake a aikoa kainnanoa manga uotakin tao te birth certificate tao tera ke, bwa ngaia kaain te kometi a kona n pull out man te platform aei ke man te, tao tera aran ngkanne ae kanga bebete. Tao te bwai are e a tia ni kateaki rabwatana arei ke mairouia kaain te DO. A anaia mai iai, ao ngke a anaia ao ko aki kua, bwa are e a bon otinako naba te bwai are e a tia n tiainaki iroun tera, te CRO, te aobiti are e aera, e tabeakina te birth ke certificate. Ngke e pull out ao ko karinna naba. Ko karinna n te tera, n te system arei are ara bwai ngaira kaain te kometi, ngkana ko na register, ko karaoia ni kangai. Iai ngkanne ake a manga receive te information, iai naba bwaai ake a na karin inanona. Ma once ko boni kewena te system arei, ngkanne te kamimi, bwa ngke ko kewena, ao e a toki naba. E aki manga allow you bwa ko na go further ke ko na, e a bon toki naba ngke kanga anne te bwai ae I mimi n te aki naba kau aei ke. Bwa are uoua te bwai ae a kataia n ra, kanga ni karaoia n tera bwa ti na kona n nora te system bwa e bon work ke. Ngaia are a karaoa moa are kanga e bon eti bwaai ni kabane ae karinaki iaon temanna kanga te businessman ae na register ao a kataia ni karaoia ke. Karinaki ana bwai teuana, ana bwai, e rongorongo, all information a bane ni karinaki. Ao ngke e tia, te bwai teuana ae I nang kukurei iai ngke e otinako, e a bon otinako n te certificate ae e a tia n tiainaki, ae e a tia n ra certified ke. E a bon automatic naba n tei rabwatan te certificate anne, ae nanona ko ataia bwa ko aki kainnano ke, ko aki kua iai. E a work te system. Ao anne ngkanne te bwai ae I kan taekinna ngkai. Ke ibukina ao I anga au kakaitau bwa ai bon tibwa te moan arei ra, kanga ara moan retreat bwa kan try iai. Ibukina bwa I bon challenge au koraki bwa I kangai, ao kai kam aki kabongana te tera, te aobiti arei. Ai boni kabongana bwa ti na noria bwa iai te bwai ae kona ni karaoia, a kona n set up ara system ae ti na kona n aki kua iai ke. Ma ngkai ti a roko n aei, foreign investors a nang kona naba n ra, ni bon ngkana iai interest ni kan rin nako ikai ni kan apply ibukina aia ra, tao aia kinakiia ke aia registration ibukina ae na kinaaki bwa foreign investors a na through naba taekin ra system anne ke. Ngaia are anne bukina kangai, I taku ngai bwa ngkana I aki teirake n taekina aei, ao N na anga au kakaitau iaon bwaai aika ti a tia ni kibari ngkai, ni kataia ni kabonganai inanon rabakau aika boou ibukin kabebetean te mwakuri. Ao I taku bwa kanga e na aki manena te bwai are ti karaoia n te weekend ae nako. Ngaia are I bon riki n teirake bwa N na taekinna bwa iai te bwai ae e a tia ni karaoaki. Ao kam na mimi ngkana arona bwa e a tia n launch te bwai aei bwa tao e a bon tia n ra, e a pass raoi, e a nakoraoi raoi aron terana, karaoana. Ao irou ngai ngkanne ngkana e aera, e a katanoataki nakoia te botannaomata. Ao I taku bwa kam ataia ngkanne ao kam akea ami raraoma bwa te bwai teuana ae ti na kukurei iai, bwa te bwai ae boni kamoamoa iai, boni kabonganakiia ara taan rabakau ake a bon tia n reke aia beba, aia konabwai ni kona ni karaoi bwaai aika ti taku ngkoa bwa n taai akekei ti a bon anaanaia naba tabeman mai abatera ke. Akea te rabakau aei, ao ni karokoa temanna ae iai ana beba n anne, ngkai ti aki. A bon tekateka ara aomata mai Kiribati ao a tekateka i rarikira ao te bwai arei, te bwai anne, te bwai ae I nang kakaitau, I nang kakatonga, I nang karabwarabwa nakon tera, te tautaeka, I karabwarabwa through the ministry are ngaia are te minita are e tabekia n tai aei iaon ana bira ae e nang kakawaki aei. Ao e a riai bwaai ake a tia n taekinaki, I aki kani manga ra rin nakoia, I aki kani manga taekin bwa are ti a bon taneiai nanon kanganga aika riki ngkai. Ma ti a anga te bwanaa ni kakaitau bwa ti kaitaua te tautaeka ibukin noran aei, kakaean tao boni mai mwin tangitang aika a tia n roko, tiaki tii n ana itera tao te kometi, ana itera te onnaoraki, ana itera tao antai ke, antai riki akana kanga tao iai aia kanganga ke te education tera, ao tao antai ae na ataia. E bwanin raoi aei ngkana e a tia ni bati aei, e aki ti ibuobuoki ni kabebetea te mwakuri, ma e kamanoa naba te waaki, e kamanoi naba aron rongorongo ake a aera, ake a na bane n anaaki nakon te platform aei bwa e na kabonganaki ibukin kabebetean te mwakuri man ministries aika kakaokoro. Ao anne ngkanne te bwai ngai I taraia n te tai aei, I nang kakaitau iai. I taku bwa n aron are e taekinna te Minita mai, kabwara au bure, te tia tei, e anga ana katoto ke, e anga ana katoto iaon te aba ae ia Biribin, te Singapore, ao tao UK. Ma teuana te aba ae I kan katoto iaona bon Estonia. Ae iaon ana platform ae te X-Road ke XT platform. Bwa ko ata Estonia ngkai anai, ibukina bwa ti boraoi arora ma ngaia. E karikirakea arona. E nang tararuai ana business ao ana cooperative, ana cooperatives iaon abana ke. Ao e na kanga ni kona n anai ana financial reports te cooperatives ma business iaon abana. E a karaoia through this system ke, iaon te platform aei. Ao e ngae ngke a uamea nako abana ma e nang kabebetea aron te mwakuri. Ao ngai ngkanne I taraia naba ikai, ngkana arona bwa e a bon nakoraoi ara internet ke, N na bon tuangko, I taku bwa kaain aonnaba bon akea kaain abamwakoro, a bon akea aia kanganga, aia taan tei a na boni kamoamoa iai. Bwa a aikoa manga kua ni kangai, nako ikekei, nako ikekei ke, nakon te tabo arei, nakon te court, nakon te, akea, I taku bwa e rang, ngaia are bon au bubuti tera ngke e aki kaweneaki ke, e na kakaeaki angana, e na moan tai n roll out, e na moan tai ni kabwataki, ao e a waakinaki, e na implemented naba bwa aron are aera. Akea te kanganga ma I bon ti kan anga riki bwanaau ni kakaitau nakoia kaain ana team te TTO ake a tia n irira, kaain ana ministry tera te Minita aei. Kam nang bati n rabwa ibukin ami mwakuri korakora ao ti noria bwa e na nang bongana ibukin kabirimwaakan te mwakuri ibukia ara private sectors, riki bon ara taan business ake iai aia nanoia ni kan register aia business online, ni kabongana te riki rabakau aika boou. Ao man au maroro aika uarereke aikai te Speaker, ao I nang boutoka moan warekan te bira. Ao ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Te tia maroro are imwina bon te Minita man te Botaki ni Mwakuri n Tararuaan te Mauri ao Katoki Aoraki, Honourable Bootii Nauan. Te Minita. Ko rabwa te Tia Babaire, ngai e reke au tai, e na nang uarereke au maroro iaon te bira ae moan maan te kakateke aio. Imwain ae I waaki e bon reitai moa ma abau ae Tabiteuea Maiaki ae kakateke. Unimwaane n te Ueanikai ao unaine n Ueen te Ueanikai, kaain Tabiteuea Maiaki ni kabane mai Taku nako Tawai. Ni kamauriko te Speaker, ara Beretitenti, ao Minita aika ti tabeman, taan tei aika ti tabeman, ao kaain te kaitara ae bon ti temanna bwa te rita n te kaitara. Kam na mauri ni kabane. Tia Babaire, ai tamaroa aron rikirake ma kanga iango aika raraoi aika kona n tokobito ibukin warokoara nakon are ti kantaningaia. N ana kabwarabwara te Minita are uotaraki te bira aio, ao I karaoi n ongora, I ongora, I kamatui matau, ao I kataia ni kamwakura ana maroro are e tabekiaraki i aan am tauboki aei te Tia Babaire. Ao I taku, ai wika te kera n aei. Ai I atonga n aei te Tia Babaire bwa are te I-Meang te mwaane aei. Ngke arona bwa tao te I-Maiaki ao N na kangai, ai wika te kera teuaio. Maiaki, bwa I kangai, ai wika te kera n aei. Ao ai rabwara ana taan rabakau. Are a tia ni katenai nginibwebweia bwa a nang manga karaoa te tua ae e aekakin aio. Ai aki akora. Ma te Tia Babaire, tao e raoiroi naba ti na boni kanakoia ara maroro. E aonga n, ngkana a manga rinanon aia tua aio, ao antai ae na ataia, a tobwai naba kanga iango ae kona n aranaki n te taetae n Tabiteuea Maiaki bwa a backward. Ke tao te taetae ni Kiribati a katuara. Bwa e koaua te rabwata aio ke te tua aio e nang katea te bwai ae aranna te tia maroro bwa te platform. Ma ngkai ngkana I ongora te unaine ao te unimwaane n Tabiteuea Maiaki, tao Ai manga tera anne te bwai ae te platform aio, ke? Bwa tera te platform, ke? Te platform, te tia babaire, aio kabwarabwarana irou. Te tokotu, ke? Kanga iai ara taetae ni Kiribati, tia babaire, ae kangai, te tokotu ni man, ke? Te tabo are ko kakioa, ko baka te keia ni moan waam bwa ko na nako ni karaoa. Raoi iai te ati ma tera, ao ni katikate, ke? Tera, te atiburu ma te, tera, te bwara, ke? Ti na arana ngkanne te bwai aio bwa kanga te tokotu n rongorongo, ke? Bwa are a rangi ni boboti rongorongo teuaei, ke? E na anaa rongorongon am bong ni bung ma rongorongon antai raoi ngkoe, ke? Ao e nang karaoaki ni bobotaki n te tokotu aio, ao e na kona ni karekea te kawai ae kimototo, ke? Tao tiaki irouia te botannaomata mairoun are e kan roko, ke? Mai abatera, ke? Tao e na karaoia ana kamatebwai, e nakon naba te tokotu n rongorongo aei. TTO, tokotu n rongorongo, ke? Kakaea teuaei wiri, wiria, wiri, antai, wiria, wiri tokotake, ke? Ao e a bon wiri tokotake. Ana ririki, e a tia n onobi, ke? Kabwara au tia babaire ngkana I a kabonga nako. E a mwane ni kara, e a manga Speaker, e a tia n tia tei n te maan, e a 28 ririki. Ao ngaia, e? Ti na kaai rongorongon te tia tei ae nangi boto ni mwaane, e? Ae mei Tabiteuea Maiaki, e? Te aba ae nang kakateke. Boti Nawan. Teuaei aio e na bon tama, e? Ma e aki reke te nakoa n tama irouna, ao e a kataia ni kangai, e a tia ni mwakuri aika kanga ai buobuoki nakon te botannaomata, e? E a tia n aera, e? Bon ti temanna kaain abana, iai natina, buuna, e a tibuna, e? Teuaei aio e nang ke? Ae ngaia akanne tia babaire. Ngaia ti nang karabwa te iango aei, e? E na rangi ni buobuoki. Ngaia kanga I bon karauai n ongora, I taku e na bae ni kamataataaki riki te bwai aio. Bwa ngkana ti kangai, kanakonako rian mwaneaba ao ngai, te tua arei ae manga karaoaki ibukina bwa e na karaoi te platform, a nang bobotaki iai rongorongoia te botannaomata ma antai ao antai. Ti aranna bwa te tokotu n rongorongo, e? Te tokotu ni man, e? Te tokotu n ibu, bwa are ko a tinetinei am ibu, e? Ma tera, e? Ko oki ngkana iai konam, ko a tinea konam te urakaraka mai ikai, ao konam ni katebe mai ikai, ao te were, ao te ibu, am bwaene ni wene, am bwaene ni kibe, te tokotu, e? Rongorongo, e? Ao e bon riai n tokotu n rongorongo, bwa are e nangi boni bane ni boboti rongorongora. Ma au titiraki ngkai ao kanga te bwai ae I taku. Ma ngkanne e na kangai te titiraki. Bwa ngkana ngai e a reke rongorongou n te tokotu n rongorongo aio, arau, e? Arau ni bwabetito, e? Bwa are iai naba te ara ni bwabetito. Arau ni bwabetito Michael, ke? Mikaere, ke? Ana santo, ana anera teuare te moan te rietata. Kanga ana tia buaka ao ana ra, ke? Ibukin tataekinan te koaua, buakanakin te iowawa, ke? Ma te kewe. Ngkanne au bong ni bung, ke? Ai tibwa 25 ngai au ririki, I nang tokara 26 n te ririki ae boou, ke? N na au bong ni bung ikanne, ao e na kinaaki ke N na bon nakon naba te registry, ke? Te birth, death and, ke? Registration office. Ao ngkana arona bwa I anaia ikanne, e na kinaaki anne iroun te kabowi, ke? Bwa ngkai te kabowi e na kangai, N na kona am birth certificate. N na kantaningaia bwa ane iai ana stamp te registrar, ke? Iaon am birth certificate anne. Ngkanne te tokotu n rongorongo aio, tao bon ti te tokotu n rongorongo ibukin te tata ae bwanin, ke? E na rin rongorongon antai mai Makin nako Arorae ao antai riki, ke? Tao ti a taraia n arona. Ma are bwa tao itera aika a na kamataataaki, ke? Ma e raoiroi. Ngkanne bon tabeaiangau naba I bae n iango ngke I kamatuua matau, ke? Kamatuua matau ao I bae n iango, I taku te tokotu n rongorongo aio, ana aekakira rongorongo aika a nang kanoaki, ke? Ke a na karinaki iai, ke? I taku bwa teuana te rongorongo ae kanga e na aki kona n reke Aron aoraki, e? Teuae Uri, e? Aekakira aorakina ae e a tia n rin iai, e? Ao tao bon te titiraki riki ae kangai, ao aekakira ana bwai n aoraki ke ana bwatin ae nim, e a tia n nim inanon te tai arei ni karokoa ngkai, e? Bwa are e na taraaki naba am bwatin irouia doctors. Kanga taian rongorongo aikai tao e a kan aki naba rin naba anne, e? Ao ngkana e rin, ngkanne ngkana e rin, kanga manga te titiraki ngkanne, tao a na bon iai te iango ao te kamatoatoa iaon kamanoan rongorongo akanne bwa a na aki bwabwaina taeaki, e? Bwa are ngaira rongorongon te aoraki ke te aomata ane e mena inanon ara statistics, e? Ke ara medical record, kanga e confidential, e? Ma ngai as a minister I kona n access bwaai akanne. I kona ngai n ata ngkai te minita n te Linnix, Mikarite Temari, bwa are iai te code, ao ngke e mani kangare. E aki reke irou, ke? E ti reke irouia doctors, ke? A na korin ngkai n te court, ngkai ti kataia ngkai iai ara system ae ti aranna bwa te tamanu, ke? Kanga e buokira iai te WHO ao te, tao bwa bon DFAT. Ao ti a create te system i Nawerewere are ngkana te taokita te dentist, ko kawaria ko na manga enter aram n te system. Ao e a bon oti naba, e? Ko a tia n scan, ko a tia n X-ray, ko a tia n ra, e? Kanga buokaia. Ngkana e manga roko tao n tai, tao te specialist n te medical ward ke n te scan, e manga taibina aram n ana system. Ao e kona naba n access the full information iaon am health history. E? Tao aio bon system tabeua, e? Ao tao ara kantaninga bwa e na aki nangi n reke n aio. E, tao bon ti kona n reke te rongorongo ae kangai, teuaei te male ae arana arei, ke? Ngkanne te bwai teuana tia babaire ngai naba ae kaain N nang tabe iai ae tao N na kateia bwa te kakaewenako nakon te kaain te DTO ke kaain te aobiti are a nang tabeakina aron tararuaan te tokotu n rongorongo aio. Aron kamanoana. Ke? Bwa are e nang rawata ngkai te koraki ae kona n aeki. Ao uara ngkanne kawakinana ma aron kamanoan te rongorongo aio. Ake a uana are a bane ni boboti ni kabane ao a bane n reke. Ao e tia, ti a bon karauira, e a bon noria rongorongora ke. Ai mia ti a roko ngaira bwa minita, antai te minita are roko anne? Ao e na bung ni bung arei, ao a ataia naba. Tao e na bon kamanoaki naba. Eng, I taku bwa akea ara rawa, ma e na bon kamanoaki naba. Ke? Ngkanne teuana riki te bwai ae kanga I nang tabeaianga naba iai nanou te tia babaire. Bwa are abara aio e bon uamaenako. Ke? Tao antai ngkanne ae nang bon rin rongorongoia, ao antai akana a na manga aki rin rongorongoia. Ngai N na bubuti bwa a nang bon rin moa rongorongoia kaain Tabiteuea Maiaki ni kabane. Ni moa mairoun te unaine ni karokoa te ataei. Ke? Are e a tibwa bwabetitoaki ngkoananoa ngke bwakantaai. Ke? Bwa ngkanne ti a bon ataia tao manga iai naba are e na rin ao iai ae na aki. N aron ae ti ataia ngkai ngkai e a waakina ana waaki te Air Kiribati ae ko na riai n ID, e? Ao ko tibwa kona ni book kibam. Kanga e bon, a nang kawa tabeman riki kaain buki bwa are bon akea aia ID. Ao a nang kanga n toka n te wanikiba ao e a karautaeka te agents. Bon ikinako ma are akea am ID bwa are te tua, e? I aan te ICAO. Bwa a na riai ni bane ni bon recorded raoi aomata ake a toka n te wanikiba ibukin te safety ao te record. Bwa ngkana iai te bwai ae riki bwa tao e roroko te wanikiba ni bwaka, ao a na bane n ataaki raoi bwa bon Nei Maria are bon toka raoi i aona, bon Ten Betero, ao antai riki ke kanga te aeka i nanon mena. Ngkanne e kanga arona ngkanne? Tao ikai naba a na taraaki naba bwa e nang riai ni kamatoatoaki ao ni kabirimwaakaki ara system ibukin te ID, e? Ko na nako n rewe tamnei te aba i aon aba. Ao ngkanne N na karaki teutana tia babaire. E a karaoaki te system are e na karaoaki te ID i aon aba. E reweaki tamneia kaain aon aba ao naake detail ae bane ni kaokaki i aon te flash drive nakon te rana arei, te registry office, ke aobitin te bung ao tera te ID. Ngke a oki taian ID tia babaire nako Tabiteuea Meang, e bon te kuri ma ra ae aki riki. Bwa e na ngke a oki ao ana ID kaain abau, ao are ngkai bon te kokoko. Aran neierei arei, arana ao ana surname, te roronga ae rerebaua ae kanga e burakia ko nako rikekei, ae kanga akea buuna. Neiko, e a kanga, I bon tiaki tamam anne. Ao bwa kai akea tai, akea ngaira, ko kewe, iai te bwai akea ngaira, e a bon reke bwa te kanganga. E nang akea arona n te aininuma ke tao antai, ai bon te bwai teuana ane surname. Ne? Ma tao iai te bwai ae riki inanon aia tai ni kakaraai. Ae na aekakira ngkanne aron ana itururun ara tokotu n rongorongo aio. Ake a kona are a roko rongorongom ao ngaia ko a bon roko nakonako n te tokotu n rongorongo, ko a mate n rongorongo ngke bwakantaai. E? Tao e a tia n updated am profile ma tera riki, e? Ao tao akanne naba itera tabeua aika a na taraaki, e? Ni kabaitekeaki. Tia Babaire, bon teuana ngkanne au kabanea ni mena bwa are ngkana arona bwa e a reke te bwai aio, ngai te bwai teuana kanga I tei raoi ma te rongorongo are tibwaia teuaei te tia tei ae karineaki mai Beru. Aroni maiu reirein ao ana reliability ara connectivity aio, e? Ngai temanna I nang ebu n tabetai iroun teuaei Vodafone, e? A rawata kaain abau are Tabiteuea Maiaki, e? Bwa are a karin aia tata, ao e aki mamaiu te bwai arei ni karaoa, e taninga korakoran te riringa, e? Tao a nang taraaki naba itera aikai. Bwa are ti kateia ara tokotu aikai ao ti kataia ni kabirimwaakaira nakon te mena, a bon taben naba ana ministry te minita ae karineaki aio. Ani katenaan wina bwa a na uebanaki te koraki aikai. Ngkana a ni mwanana ao a na riai ni buaki bukiia teutana. Kabaitingkami bwa e a manga tangitang naba Tabiteuea, e a manga tangitang ia, ao ia, nako nora te toma ke tera, e? Ao I taku bwa anne te tia babaire, aikai itera tabeua ake uana are ti a karaoi ara tua ae a rangi ni mwaiti. A rereke te tokotu n rongorongo ma tera ma tera. Ao a wene ara tua, ao are ti bon karaoaki naba ni ninimaki ao ni mwinantia te Vodafone ao te Ocean Link, a beti ara bure. Ti bure ni winanti iai, tia babaire. E? Ngkana ti manga nora ae butia, a nako, bon taraia. Bwa ikekei, e aki nakoraoi aia service ke tera. Ti a karekea bwa te kakaewenako, tia babaire. Ma bon au taeka ae moan te mangori ao te kakatonga n aron kanga nonori aikai, e? Ai rabwara te platform aio. Ai rabwara te tokotu n rongorongo aio, e? Bwa e nang uarokoira nakon are ti kantaningaia. Eng, ngai riki ae I taraia aron are e na roko mai abatera. Taiaoka bwa e aki rerebaua te I-Matang are e na karaoa ana crusade. E nako ikekei, e nako ikekei, e nako ikekei, e nako, are ikekei, e nakon te health statistics, aikai aika kangeange, aikai aika boroki, aikai aika a bakitai, aikai aika a rebera, aikai aika a mena, ke? E manga nakon ngaia, e nakon te tokotu n rongorongo ae boboti. Nang karaoa au research bwa e a bwarin raoi au information. Anne au maroro aikai, tia babaire, ti a katoka i aon te minita ao ana staff, ana taan rabakau ke, ao i aora ni kabane. Ai abau ara ikawai, tia babaire. Ti aki kona ni katibanakoa aio. E kakawaki bwa bon ara te mauri raoi te tabomoa, n reitaki ma ana bau ngaia te tia babaire. E? Ae te teniman temanna. Bwa e na bon kamatoa raoi te bun anne. E? Te Atua te Tama, ao te Nati, ao te Tamnei ae Raoiroi. E? Ko rabwa tia babaire. Ko rabwa te Minita. Ane kaokia nakoim te tia tabeka te kaoti, te Minita, te Honourable Alexander Teabo. Ko rabwa Speaker. Ao I a tauraoi n sum up imwin te maroro ao bon te moan bwai bon te karabwarabwa moa n aron butimwaean te bira aei. Tao riki man ana itera te kaitara, te Leader n te kaitara. Ao I rang kakaitau, tia babaire, n aron butimwaean irouna bwa ti taku ma e anganai te konan te kantaninga ae e tara n oota te bira aio. Ao e tara n ata aron te bwai ae kataaki ni karaoaki, te kantaninga are a na kei te bira aio. Ao koaua te bwai are e nang uaneweia are te kamanoan te platform, tia babaire, ao bon koaua, bwa tao e na, ngkana e aki mena te bwai aei, ao ke e ti kona n nora anne. Te kantaninga bwa te platform aio e na iri kainibaire n aron ake a kakaraoaki naba n te aonnaba arei, ke? Aio bon te, e na iri kainibaire aika a kakaraoaki n te aonnaba arei, anne aika a tia ni kakaraoaki aio. Anne baika ti taku bwa e na kona n iri kainibaire ake n te aro bwa e na kona ni mano. Iai ara bira are tao bwa ti na wareware te kauoman n wareware, te cyber security. Aio are teuana te bira are ngaia ti kateia bwa kamanoan bwaai, kanga te kamanoan nakon bwaai te aeka ake, tia babaire. Ao te platform aei kanoan naba te kamanoan anne, te cyber security are ngaia. E rangi n rabwa, e koaua ae bon riai ni mano, e riai ni mano te system aei, tia babaire, bwa are ngkana e mano ao iai te trust aei. e nang trusted, e na karaoa ana ra, onimakinana iroun bwa e bon te platform ae bon e rang secure. Akea te kaan tia babaire bwa aio, I taku ara kantaninga ti a tia n ongo anne, ma ngaia te kauoman tia babaire, ngaia I taku bwa, ma n aron ae I taekinna, te system aei e na riai n iri raoi n aron ae karaoia ara botaki ni mwakuri, e na bon iri, ti a set n aekakin taan tia babaire, ao n aron ae I taekinna, iai ara Cyber Security Act ae ti na karaoia tia babaire. Te platform aio e na mwakuri n taabo ake iai te tautaeka, aio te kauoua ke, ao riki i aon aba. Aio e na kona n rangi ni ibuobuoki ni kona ni katomai services ake a na kamanenaaki naba n taabo ake akea te tautaeka iai. Te kantaninga bwa te tabo are iai te internet iai, ao e a kona naba n reke iai ana service te tautaeka. Te platform aio e na boutokaia online systems aikai ni katomaia ma taian base registries, ake, ao n aron are te population register ibukin ana anakin rongorongo, n aron araia ma aia bong ni bung, aomata ake a kainnanoa ana service te tautaeka. Ai kanga te rabwata te bwai aei, kanga e na tei are e na kona n ra, e na ti katiki are ko na kona, ko kaina ke, ko na kona ni katiki, e na kona, e ti taibinaki tao te ara ke, ao e a anaa te ara arei man te base registry arei ke, n aron ae a bon kabwara te, anne I taku, anne kanga kateina ke, ngaia are e nang kakawa, n aron ae e bon kona ni kabonganaki, ko na toua te internet, ao n aron ae I taekinna n aron anne. Te kateniua n titiraki are ibukin members ke naake a na kona ni kaaina antai aika a na kona n rin ao n reke rongorongoia te botannaomata. Ao a na rabwata nako te tautaeka ake iai aia system are iai ni kona n rin. Ma e kakawaki bwa a mano moa system ke aikai ao n iri kainibaire. N iri kainibaire aike a tia ni kaweneaki i aon aio ke. Ngaia are anne, nanona rawatan te tautaeka aika kona n rin aikai, iai kainibaire aika katei, anne aika kona ni kaini. Ao a kona naba ni membwa ni karin rabwata ake a inaomata n aron ae tinaniku n tautaeka. A kona naba ni membwa n aron ae, anne, nanona e bon kona, e kona ni kainaki te rabwata aio, tia babaire. Ao iangoan te, n aron are tao ibukin tao taani kamwakuri tinaniku, e koaua, iangoan kamwakuri tinaniku ibukin kainnanoan rongorongoia ke, ibukin naba karinakiia ibukin kamwakuri tinaniku ke, te kantaninga bwa te system ke te platform e na nang tobwa aio, aia kanganga te botannaomata i aon aba. Aio are e na kona te botannaomata ake a kan kakaea aia mwakuri n aron te kamwakuri tinaniku. E na wewete riki aron karokoan rongorongoia bwa ti man tomaia nakon te internet ao a kona naba ni karinia araia ibukin te kamwakuri nako tinaniku tao i Australia ke New Zealand, tia babaire. Ao tiaki ti aei, ma ana service nako te tautaeka a nang bane ni kona ni mena i tabon baia te botannaomata n te tabo are a mena iai. Are n aron ae I taekinna ke, n aron te internet, ngkana iai te internet ke tera, ko kona naba n tobwa te platform aei, tao are e na ti katiki rongorongo nakon. Ao ngkanne ti a roko i aon te bwai ae te connectivity, e koaua. E uara te connectivity, ao e koaua n aron ae te bwai aei e kona n, e na rangi n nakoraoi ngkana e nakoraoi te connectivity ke te temanema. Ao n aron ae kam ataia, e teimatoa ni waaki te tautaeka, I taku bwa n aron ae te auti ae ti taekinna ngkai, iai are a bane n toma ngkai aban Kiribati te tareboon, ma iai te percentage are anganaki ke, ao ngkanne ngkai ti a manga irakeia riki are aba aika kanga tuai n roko n te level ae ti taku bwa are e waaki ngkai, ngaia are iai 500 akana a na waaki aron katamaroakin ngkana ti a manga kiba ke, e na uarokoaki te connectivity, aio tabeman au botaki ni mwakuri. Ao aba ngkana tao e tuai roko n 100% ke, I taku bwa kanoan ara plan anne. Ao anne bon kanoan, e mena n au botaki ni mwakuri. Ara kantaninga e teretere anne. Ao bwa ibukina bwa te system aei e depend on aei, ao ti na kataia ni kanakoraoa tera, te internet. Iai are ngkana te data protection are karaoan aia passport ao tao ke, a kakawaki aia kariaia aomata ke, aio naba are e kona naba n reke n aron ae I taekinna arei. Ngkana ko kona n toma, ko kona ni karekei rongorongo aikai ke, ao e kona, aikai e kona ni buokakin te platform aio, tia babaire. E na kangai, e na bon teimatoa kainnanoan aia kariaia aomata ake a na kabonganaki rongorongoia n aron are e mwaneweaki n te Data Protection Act. Aio ngkanne e reke naba te Data Protection Act. Aio are e na kona systems n anai aia kariaia te botannaomata ibukin kamanean rongorongoia riki ibukin services ake a na kainnanoi man ana rawata nako te tautaeka. Nanona anne ngkana e kainnanoa, iai anne aran te tua are teuana arei. Tera aron reken te service? Iai aron kamanenakin tao kauntira ke ana rabwata te tautaeka aika a kaan ma te botannaomata e na kona naba ni kawariia ibukin te service, te katoto are kaonga naba tao are ko mena i Nawerewere ao ko need te passport, ma are ngkana arona bwa ko aki kona n roko i Bairiki n te immigration ma ko a karaoia naba ma kaain tao te health are a kaan ma ara i Nawerewere ibukina. Eng, bon te kantaninga bwa iaon abamwakoro ake iai te kauntira iai ao a na kamanenaaki ana tabo te kauntira ni buokiia te botannaomata ake tao akea aia toma nakon te internet ke tao akea aia computer ke mobile. Te kantaninga i aan te platform aio bwa e na boutoka te bwai ae aranaki ae akea te mataroa ae bure ke no wrong door, are e na kona ana rabwata nako te tautaeka ni buoka are e na kona are kainnanoia ana service te tautaeka ae Tia Babaire. Am kaonoua naba tera aron kabwakaan boon service ngkana e nang kamanenaaki te platform aei ke te online. Teuana kanoan te waakirake aei bon kabubungaan aron te bwakamwane iaon te internet ke te online payment. Aio are e wene naba ngkai bwa kanoan babaronga ibukin karokoan payment solutions ke anga ni bwakamwane rinanon rabakau aika boou. N irekereke ma aio ao te tautaeka e teimatoa ni kaunga kamarurungaan te sector aio riki n aron ngkai payment solutions ke anga ni kabwakamwane aika rinanon rabakau aika boou are kamanenaaki ngkai n aron te M-PAiSA ke mairoun Vodafone ao te internet banking man te ANZ ao te payment gateway are e kona n toma ma taabo ake ko na kona ni kabwakamwane iai n aron ngkai te kabwaka kantoka n te Air Kiribati ao ai aron naba te kabwaka mita man te PUB. Aio are ko titiraki aon iraman kaain te DTO, e tau korakoran te aobiti aei ni boutokai tao tabeia ake a kabwataki inanon te mwaneaba aei. N te tai aio ao te tautaeka are e pool taian ICT resources nakon te DTO ke ibukin tobwaan are nanona e centralize, a mena ni katikaki taan mwakuri aikai nakon te DTO, te aobiti aei. Eng, I ikotaki naba ma karokoan taian tua ake a tia ni wene. Aikai e teimatoa ni karaoaki aei, nanona iai ngkai te mwakuri ae karaoaki inanon te DTO are a bane n ikotaki n taan rabakau aikai. Ao iai te project are man te World Bank are e waaki n te rabwata aio. Ngaia are I taku bwa te raraoma tao te DTO e tiota n anne ae ti tabe naba ni mwakuria ngkai, ti taetae bwa aio te rabwata ae nang kainnanoaki n aron riki te rabakau aika boou ao riki ni kabebeteaan service nakon te botannaomata through the digital ke. Te kauoua ngkanne I karabwa te tia tei mai Beru. I rang karabwa ao tao e koaua tao e bon ira te workshop te tia tei aei ao e rangi n ota, e rangi tara, ngke e kabwara aron ara ra ma aron, ao ti a manga anganaki te iango n tamaroa ke manga te kabwaka kantoka n te kaibuke bwa ngkana arona bwa a bane ni kariaia te koraki aei ao e na kona n ataaki raoi maiun te botannaomata ao tao te SFU are I rang karabwa ke, ao te bubuti iaon are te SOE ke e rabwata bwa akana a kakawaki aia service bwa a na kaain ana member n te platform aei, ao I rang, anne ti taraia e rang valid am point anne. Ke e rang valid te point anne, tao bwa ti na bon riai n taraia bwa ara SOEs ake aia service nakon te botannaomata a na bon riai n, a na aki kantaningaaki bwa ti nang bon riai n anaia bwa a na riai ni member n te bwai aei ibukin kabebetean te botannaomata. Tao ti kona n tara anne nakon te second reading ke, are aikanne. Ao te titiraki ibukin tibwaan rongorongo n te tai ae tawe n aron tao te kiba nako Biti ao e a toki naba moan ni kara, n aron ae I tia n taekinna arei. Tao ma e rangi n tobwaaki aei inanon tera. I taku bwa n aron ae ti bon taekinna, taian secondary ke are registration n aekakin aikai, tao te immigration are aia taan kiba nako ma taan, iai irouia ke, e a tia n anaia naba tao te MRC ibukin tao mwamwanangaia ngkanne ni bubuti nakon te platform aei bwa e na ti karekei taian mara bwa Bwa are n te ran aikai, e a bon roko naba te nana. Are e a bati naba are te nana, te immigration arei nakon te MYCA. I taku bwa ngaia anne, I taku bwa e rangi n tara n ota te tia tei mai Beru n aron ana point aikai, tia babaire. Ao tao koaua tao n aron are tao te un are tao riki tao, tao e na kona n are tao e na aki rangi n irekereke ma aio, bwa are ti ibukin tera, ti ibukin katikaki n rongorongo i aomata ke n are, ao tao aio tao e koaua tao ti kona ni provide ngkanne tao n tao te link are e na kateaki tao tera. Ao are bwa ti a nora naba aio, tia babaire, ma natina aio kanga e aki rangi ni mena i aan tera, te bira aio. Ma ti na kona ngkanne n tobwa aio tao nanon tao te website ke te mobile app ke, n ribootinakin taian kanganga ae e rangi n aekakin, tao e na kona n taraaki tera aikai, tia babaire. Ana maroro tia tei mai Abaiang, n aron are e taekinaki, ao koaua tao n aron ae ti taekinna te tua aio ibukin are bon ti ibukin te data sharing ke are te exchange. Ao kanga tao kabuanakin tarebonia te aiki tao aikan tao bon itera tabeua ake tao ti na kona n nori nakon tua aika tabeua ke. Kanga akea, e aki rangi n irekereke ma aio ma e rabwa n ana noraki naba te tua, te bira aio bwa e iai ibukina ae tamaroa ibukin te botannaomata. Te titiraki are I karabwa tariu te Minita man te Aono ni Mainiku, te line n Phoenix. Te titiraki bwa tera aroia kaain Kiritimati n te bira aio, a na kona naba ni kamanena te platform. Te platform aio e na boutokai arona boni kabane ao Kiritimati naba inanon tera, inanon naba te platform aei, ke te bira aio, tia babaire. Eng, tao ti a ongo bwanaam iaon am, tao te kainnanoakin tao te riki te project are te tera, are te cable ke, are Kiritimati are te Southern Cross, are te project are, ao ai Tarawa ikai te EMC, te East Micronesian Cable, are bon rabwata aika kakaokoro. E raoiroi bwa ti a ata te tera, a bon ongo taani mwakuri n aron tangirakin ana service te cable are i Kiritimati. I karabwa te tia tei mai Marakei. E rangi n rabwa te tia tei mai Marakei. Kamanoan, ao ai mena kamanoan te system bwa e na aki kona n rin aomata ake a aki kariaiakaki bwa a na rin. Te kantaninga bwa e na kamanenaaki te platform ae boni mano, ae e a tia naba ni kamanenaaki naba n tinaniku n aron ae I tia n taekinna, I tia ni kateteia n te moan tai. Akea maan ni kamanena te platform aei, ni maan naba rinanon te waaki ae te digital transformation. Iai naba kainibaire ake a wene inanon te tua aio ake a na boutoka kamanoan te system ma kamanenana irouia ake a na kamanena. I karabwa, ti karabwa te Minita man te commerce ke te tourism ao te commerce ao are n ana kakaitau, ao e rabwa ana kakaitau te Minita n noran tamaroan aia ibuobuoki kaain te DSU ke te Digital Service Unit ake a buoka aron te development n te system are e taekinna te Minita. Ao koaua e na teimatoa te DTU ni karaoi ana ibuobuoki n develop taian systems ake a na kainnanoaki iroun te botannaomata. Ao e koaua e rang, anne naba, I taku bwa e tera ngkanne bwa n aron ae e tia ni mwarewei te Minita aio, e a tia ni mwakuri ma ara aobiti aei ibukin riki tao aia registration taian company ke taian business ke, ao e rangi n rawata riki akana e na manga mwakuri ma ara koraki aikai, tia babaire. Ngaia are ara kantaninga bwa a ongo ngkanne ministry akana tabeua. Iai, bon ngkai ti bon mwakuri ma, iai, ti mwakuri ma te immigration ma tera ke. Bon iai naba akanne ti mwakuri ibukin are ngkoa ti nang kataia ni kamena are te form are te arrival form are e na kona n are ko bon fill naba, kam aki manga fill are e nang mwaiti. Iraua te form are kam anganaki man te mena ao man te, ke, iraua te form are kanga ti ngaira ae e nang rawata ara form ae ti na kakanoaia. Ke iai te move naba nakon anne, ngaia are I mwakuriaki naba ngkai ara taan rabakau are a mwakuria ma te immigration. Ao koaua te kabanea ni maroro ngkanne te titiraki ke, aio, kangai e koaua ara taeka te platform, tia babaire, ae e na taekinna tariu ae te Minita man te onnaoraki, ke, ao I a tia ni katea te tua ma iai, tia babaire, are tao te taeka te platform, e koaua tao e koaua are te taetae ni matang ke, ao e anganira arana ae tao te tokotu ke, ma te tokotu are kanga tao e tia, ti na bon kakaraoi ara maroro aika, ma tao te platform aio e na ti buoka aron, nanona e na, kanga e taraaki iroun, nanona te tia tei, te Minita, Irouna te nang rongorongo ae e na mena inanon tera, inanon te platform aei. Tiaki, e kangai te platform aio, kanga bon teuana ae ti na kateia, ke ngaia ti karaoa ngkai bwa e na tei te rabwata aio are e na tei. Ao te nang rongorongo ni kabane bon irouia ministries ke. Ao kanga bon ti tabera bwa e na katiki rongorongo ni kabane ake ti buoka aron kamwaingan te rongorongo. Are akea inanon te platform aei te rongorongo. Ma ngke e kainnanoaki ana service, a na katitabena bwa ngkana e aonga n are kanakoraoa, e na coordinate raoi aron te kabiribirin te nang rongorongo n ana system te tautaeka ao tao rabwata ake a toma ma ngaia. Bwa e aonga n are a kona n share aia information. Ti katika ana rongorongo arei ngkana e kainnanoaki tao taekan te, ke, anne kanga au kantaninga bwa e a teretere ngkanne aron raoi te bwai aei. E aki kawakina rongorongon te aoraki, ti tiaki naba te kawabeana bwa e kawakina rongorongon te aoraki. Kanga rongorongon te aomata e na uangaun man te CRO are te, ke, are bwa te base anne are ibukin te population, ke, are te aomata. Ngaia are ti karaoa te digital identification, ke. Anne, ngkana ti kainnanoia, ngkana ti kona n anaia, e kona n anaia, e katikaki, ao akea te rongorongo inanon tera, te platform aei. Ti tabena bwa e na kona ni katiki rongorongo man taabo ni kabane, ao ni karaoa taabo ake a kainnanoaki n ana service te tautaeka ke ana service n te, anne kanga te bwai ae te tamnei ae I kan katea nakoimi. Ngaia are ko na aki kantaningaia bwa rongorongon te bwai a na mena inanon te bwai aei. A na bane n tiku n rongorongoia are taian ministries ke taabo ni kamwakuri ni kabane, taabo ake a mena iai, ma ti te bwai aei, te rongorongo, te rabwata aei, ae ti kona ni karekea ana service are e na anganiko te rongorongo aikai. Ao ara kantaninga e a teretere ngkanne inanon tera, te platform aei ke te tokotu aei ke. I taku bwa te tia babaire I rangi ni kakaitau n aron butimwaean te bira aei, tia babaire, ao aron norakin te kantaninga, tia babaire. Ao koaua are aio bon te moan wareware ke, ae n aron ae kam noria ngkai au taani mwakuri a tabe n, a mirinti imwin ara maroro ni kabane ma ngkai ke. Ai are I taekinna ngkai are nanona ngai ngkai tekateka ikai ao I rang kakaraoa, a bon tataibini ni kabane, a bane n taui ni kabane, a mirintina au maroro ma ngkami iaon te karaotua aio. I rang karaoaia. Ao bon bwanaau ni kakaitau nakoia au taani mwakuri aikai, tia babaire, ngai imwain ae I totoki n aron karaoan te bira aei, riki te tia kaetua, te Attorney General ma ana team are a buoka au karaoan naba te tua aio. I rang rarabwa, tia babaire, I rang teimatoa. I bon rotaki ngke a nakoimi maroro ni kanga ni kamoamoa au taani mwakuri, I bon kaotia I rang rotaki. Ao I rang kukurei n aia performance ke. I kan kaotia naba nakoimi bwa are I a tibwa nako Australia, I kaitibo ma ana rabwata Australia are ngaia are tabe ma te tera, kanga ana mena, ana commission Australia are tabe ma te aekaki n itera ke. Ao a bon anga aia taeka ni kamoamoaia kaain ara aobiti. Kiribati a taku bwa Kiribati ngkana a na anganna te mark, te bwi, iaoia raon te A plus. A plus ara taani mwakuri n te TTO ke. Ao anne I rang kamoamoaia, I rang kaungaia au taani mwakuri aikai bwa a na teimatoa n maintain ao a na keep it up ke. Akea tokin tamaroa. I rang kukurei n taekina aei bwa taani mwakuri aikai, anne bon taeka are ti anganaki ngke ti nako, ti nako, ti nako, ti nako iroun. Ao I nora ngkai, I nora aron aia, te karaotua aio ma aron aia kantaninga ibukin buokan te botannaomata, te rabakau ae boou aio, I rangi ni kamoamoa, I rangi ni wirimariia ngke kam a kanakoia ami rongorongo, ami kakaitau nakon te botaki n au taani mwakuri aikai. Ngaia aikanne bwanaau are I tabeka, kaitau nakoia, kaitau nakon ana aobiti te AG. Ao ara kantaninga bwa e na teimatoa aron te mwakuri ae tamaroa ao kataani buokan katokan kainnanoan ara botannaomata aei, tia babaire. Ao I kan nakoraoi, tia babaire, ao tao e boni bane n au maroro bwa are e boni bane, I taku e boni bane kanoan ara aotabeua. I a katekeraoingkami ni kabane taan ongora, kam na tekeraoi ara kantaninga, ao ngkami kaain te Auti n Tei, kam na tekeraoi inanon te bane n te bong aei. Ao te mauri raoi, te bong ae kabane. E rabwa, tia babaire. I a bubuti tabekan bwa te bira ae te bira ae na warekaki te moan tai. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Ao e a tia n tabeka ana kaoti te Minita n aron ane e taekinna te bira. Ao ngkanne N nang kanakoa te kaoti n nano iai, ake a nano iai ke a kangai eng, ao ake aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ao ake aki? Ao e nakoia ake a nano iai. Ao ngkanne e boni bane kanoan ara aotabeua ma n uringa te ingabong aio, iai ngkoa te titiraki, kabanean teuana te titiraki ae 970. Ao ngkai ngaia akea te tia tei are e na titiraki te titiraki aio. Ao ngkanne ti a nakon ara bwai are imwina. Te kaoti ibukin te bwara. Ko rabwa. Te Clerk, ao ngkanne are e na tabeka te kaoti ibukin te bwara bon te Minita ibukin te kuakua, te raraon te mauri, Honourable Boosi Nauan. Te Minita. Ko rabwa te Speaker. Speaker ae moan te karineaki, e boatin te bong aio. Ti a karabwa te marurung ana kawakin te teniman temanna are teimatoa n raonira man ngke ingabong, man ngke moaning mainiku, e kautira n te bong aio te Speaker. Ti noria te Speaker bwa e korakora ana tangira te teniman temanna nakoira ibukin mwiokora aika kakawaki ibukiia kaain Kiribati. Ti a karabwa te Speaker n aine ara Deputy Speaker are e a tia n tekateka n am kaintekateka anne. Ti karabwako naba n am tai are ko a tia n anganira te Speaker ae moan te karineaki. Ti a karabwaia taani maroro, te Leader n te Kaitara ake a tia n anga aia maroro ae moan te kakawaki i aan te taubuki aio. Ara kaekaeka, ana bira, aia bira te Kauoman ni Beretitenti ma ana bira te Minita ae karineaki. Korakoraia ni kabane aia taan rabakau ake a tia ni karaoia n akea buoka aikai tia babaire. Ao ti aki namakina, ao ti aki nora te nai ngenibwebwen te tangira. Ti namakinna ngkai bwa e te nai ngenibwebwen te tangira ao ti teimatoa n reitaki te tia babaire. Ai rabwara. Ti a neboa te Atua n ana tangira. Ao i aan mwiokoou are e mwakoro n am order paper ae moan te rine te Speaker ae ko karineaki. Ao I a kukurei n uotia rake bwa te auti moa aio e riai ni motirawa moa ngkai. Ko rabwa te Speaker, ao reiata. Ko rabwa te Minita. E a tia ni mate te kaoti ibukin te bwara. Ao iai ae kan maroro iaon te kaoti? Ao ngkai akea, ao N nang kabwara te auti ngkai ni karokoa manga te aoa 10 nakon te ingabong. Ao e a motirawa moa te auti ngkai.